Það er nýtt stef. Hvað erum við að tala hana? Sæll, þetta rosalegt. Og þetta líka cat mate. Við erum að tala er þetta frumsamið? Gæsahúð. Þetta er frumsamið. Okkar maður Bjarni Traustason. Já. Mér leiði svo þetta væri svona eitthvað lagast sem að væri lappinn á í enska boltanum. Já, þetta er hann er fílingur. Þú veist, þegar maður á vellinum. Þið kannast líka röddina sem með okkur, við erum með Hrafnkel Frey með okkur í kvöld. Ertu velkomin? Já, takk hérlega. Það er 1 ár sem við fengum að senast. Já, mikið gott að fá það aftur. Ég fór sakna þín. Nýtt stúdíó. Já, ég kem alltaf í góðu veðri líka. Nýtt stúdíó líka í Kópavogi. Já. Mér líður töluvert betur hérna. Eða ekki? Jú, mér leiði svolítið hérna síðast þegar við vorum í Vesturbænum eins og þakið væri alltaf mögulega að detta ofan á okkur, sko. Það var eitthvað skrölt í þakinu, sko. Já, allt er niður nýslætt Vesturbænum líka. Já, við værum ekki hér í dag án PLT. Það er draus samskipti. En ég er náttúrulega þekki þetta hverju mjög vel. Ég hef örgulega tekið upp 200-300 podcast í þessu hverju. Já. Við vorum alltaf líka smóra 2. Algjörlega, já. Þú tala um PLT? Já, nei, ég vildi bara minna það að gefa sér leiðenda heimsvísi á sviði prentlausna. Já, það gleymist oft. Já, það var ekkert flóknir af það. Svo er það sjálfsögðu lúp minni púðar sama bragð. Seta á tvísværi mynd. En ef við vippum okkur bara í okkar menn í Kyocera, þeir eru svolítið búin að vera spá í spilin. Og vilja aðeins ræða umferðan sem var að klárast í bestu deildinni. FA IBF 2-0. Göngugarður. Nei, göngutur í garðinum. IBF. Já, þetta var það. Sjá ekki til sólar. Nei, þeir gerðu það ekki. Ég meina, FA góðu leitt sér að spila með 3 manna á varnarlínu og 2 kantmenn í bakvörðunum. Eða kantmenn annar þeirra meiri segja miðjumaður, en getur alveg vel spila út á kanti, Davíð Snær. Það segir svolítið margt hversu easy þetta var fyrir þá, sko. Að mínum mati. Þetta, hvort eru FA að ná vopnum sínu með IBF bara svona ógeðslega lélegir? IBF lélegir. Ég myndi ekki segja ógeðslega lélegir, en þeir eru lélegir at the moment. Já. En þeir geta miklu betur og það er náttúrulega bara eins og allir eru búin að ræða á Íslandi. Það er fullt af leikmennum sem er ekki nægilega góðu standi og það er bara fakt. Það er fakt? Já, við sjáum það bara inn á vellinum. Við þurfum ekki eitthvað til að klípa í þá eða hlaupatölur eða svo framvegis. Við sjáum þetta bara. Þetta er ekkert flókið. Já. En ég hef alveg trú á því þegar þeir leikmenn komast í betra stand. Þá var ég aðalega að tala um Guðjón Pétur Lýðsson og Andra Rúnar. Þá verða þeir hörkuöflugir, sko. Þeir fá líka Kundai Benny frá Vestra í glugganum. Já. Það var eitthvað vesen með atvinnuleyfi hans. Og ég hef mikla trú á þeim leikmanni. Fallbaráttu? Já. Þeir verða í þessum neðri helming, sko. En ég gæti alveg trú að þeir verði mjög öflugir að kemur á umspilinu. Sérstaklega er muni fá fleiri leiki á heimavelli. Já, ok. Þetta er... ég er svona að pæla bara... Gæti þetta orðið of seint bara, þarna í júlí, þú tala um Kundai og þetta, þú veist. En svo er reynda bara að það eru nokkuð liðarna sem bera af í að vera slök miðað við hinliðin allavega. Já, ég held bara til dæmis Leiknir, Keflavík og Fram verði ekki með það mörg stig að þetta verði ólangt, þú veist, og seint í rassin gripið. Þannig að eins og þú horfir við núna, þá er ekkert lið sem verður fallið eftir 22 leiki? Nei, það er ekki sens held ég. Við sáum bara með IA í fyrra, það er allt hægt. Já, talaðum IA, IA Káa 0-3, Káa verðist ekki geta tapa leik. Hei, það er svolítið hann bara fílingur á þeim, sko. En IA aftur á móti þeirra valdi með gríðalegum vonbrigðum, sko. Ég bjóst einhvern veginn miklu meira. Ég hef verið hrifinn af Jón Þóri sem þjálfara, bæði sem með kvennalandslið og með Vestra. En mér finnst þetta eiginlega bara, sko, nýr þjálfari, sama gamla IA einhvern veginn. Já. Þú veist, það er verið að sparka langt, það er verið að leggja upp rið á skúruföðsum leikadriðum. Og bara vantar eitthvað nýjan feskan blæi þetta finnst mér hjá þeim því að það er fullt af leikmennum að góður í fótbolti. Ég held þeir að vera að fá kölararnir á miðuna til að stýra þessu svolítið því að við sáum alveg vala þessi gæi kann alveg fótbolta og hann var að spila í dönsku fyrstildinni og hvort hann eigi ekki líka eitthvað leiki í úrvalsdeild. Svo hann ná alveg að geta stýrt bara spilinu annars, sko. Já, en sko það er alltaf rosalega auðvitað að vitur eftir á en þarna prjónuðu kannski menn yfir sig eftir hann að vægsleika bæði sko fjölmiðlamenn og skagamenn. Ég held það, já, því að þessi mörku, þetta var ekkert rosalega sustainable, sko. Það var ekki svo að það var að spila sig í gegnum Víkingana og bara setja neitt út í markmanni, sko. Þetta var eftir först leikadrið og svo framvegis. En ég hef ekki trúið í að falli samt, sko. Þeir eru ekki þar. Nei.
Þeir eru mjög gott líða. En aðeins með K.A.menn, sko ég er bara búinn að sjá eitt leik með þeim, það var K.R.K.A. Þetta leik gat ekki neitt. Nei, þeir voru einu færri lengi. Nei, þeir eru sko verri í fyriráleik. Já, en Arnar Gretarsson náttúrulega bara mínum að þetta geggjaður þjálfari. Það ekkert flóknara það og við höfum bara séð það frá því hann mætti, þá byrjaði hann að drilla varnarleikinn. Svo í fyrra bætti hann við bara ofan á það, bara flottum sóknarleik sko. Og K.A. Þeir munu alltaf vera flott í varnarlega. Þetta eiginlega bara spurning hvort Nökkvi, Elvar Árni, Ásgeir, Hallgrímur munu til að vera fram á því sko. Sem heyra alveg eitthvað verið að gera sko. Sérstaklega Nökkvi. En þeir eru búin með öðvöld prógram. Mjög. Og menn skulle ekki prjóna yfir sig. Nei. En 1 jafntefli og 5 sigrar og 6 leikjum. Þeir eru búin með KR og FH, en annars segja hin liðin eftir þarna uppi. Já. Það Stjarnan næst minni mig. Já. KR Keflavík 1-0. Þetta var bæði lið sköpuðu sér færi. Það var hellingur að gerast. Þetta var svona halva ómerkilegt mark og ég ætla að segja neitt leikurinn frá mínum mönnum en sérstaklega í Frostaskjólum. Já, og það virðist eitthvað gríla að vera hann í Frostaskjólum og það ekkert nýtt. Nei, og mér K.R.ingar líka bara í tómu brasi þegar liðin leggjast aðeins tilbaka, sko. Já. Við sáum að sko bara síðustu 15-20 á móti Breiðablik. Þegar Blikar svona komið svolítið óvart og löðust tilbaka. Bara með að K.R. aldrei líklegir, sko. Og líka svolítið á móti Keflavík. Jú, þeir voru að fá okkur færi eftir klassin í teik, en það var ekkert mikið meira það, sko. Nei, og sömu sögu að segja líka náttúrulega bara á móti K.R. auðlösa dæmi, en það sem sko líka, ég bara sem K.R.ingur, af því að ég að mæta alltaf K.R.leiki, ég hann dauðþreyttur á grasinu, sko. Já. Bara, þú veist það. Ég skil það alveg vissu leiti og náttúrulega Maggi Böð að einhverju leiti kraftaverkamaður fyrir að hann náðu þessu allavega svona grænu. Ég veit ekki hvernig að spila á þessu, sko. Menn tala samt að hann einhvern sök í heimaðaráðunum. Og hann heyrir hann tíma hann verður trilltur út í því sko. En þarna svo líka bara með K.R. í þessi miðja hjá þeim það vantar svolítið power þarna og ég væri til í að sjá hann setja í Jarlundin sko. Já, ég ósamlega því. Þetta hot take hjá mér. Kóta með það, þú ert K.R. Kóta með eitthvað hérna. Ægir Jarl ekki nógu góður í fótbolta eins harðdulur, vinnusamur, góður fyrir liðan það bara en jú, ok. Hann myndalögur. Já, vissulega, fá kjálkabein, sko. En ok, af hverju Kili? Því að Hallur Hansson, Theodor Elmar og Pálmi Rafnir og líkir að mínum mati. Já, það vantar orku að ég væri líka alveg þinn uppáhaldsmaður. Stefán Óndi Geirsson hefur verið að spila á miðjunni undir einsáslandsliðinu. Var á minni með móti hvort það var Grikkjum frábær á miðjunni, sko, reyndar í allt öðru systemi. En ég var alveg til að sjá hann bara fá rönn svona í 8-10 aðna svona fyrir framann. Já, hann þarf svo frjálst hlutverk, sko, og þá kannski spurning hvort að Ægir sé góður með honum, sko. Já, eða bara, þú veist, Pálmi djúpur og Hallur með honum eða Theodor Elmar djúpur, þú veist, þeir geta einhvern veginn mixa þessu upp, sko. Já, ég er samt sammála því að þetta eru svolítið líki leikmenn sem við erum að vinna með núna inn á miðunni, sko. Það vantar eitthvað inn á miðuna, sko. Það vantar power. Við vorum svolítið aðeins að ræða áhanleifur, án að Keli kom. Sko, þú varst eitthvað að veltaði fyrir, sko, hvort að Rúnar Kristins væri að reyna að sanna sig sem besta þjálfari á Íslandi með að sæna eins lélega leikmenn og hann mögulega getur. Ég er bara að segja, þetta er win-win dæmi, af því að annarkvort ætlum við klatta hann upp og segja bara, hvað ætti ég að gera? Ég hlusta á hátinn eitthvað við Rúnar Kristins og hann fór fögrum orðum Jörgen Klopp og bara, hann virtist bara elska mannin, sko. Já. Og Jörgen Klopp hefur náttúrulega svona ekki núna kannski ennþá, þeir eru bara orðinir það góðir og konni með bara það mikið budget en svona fyrir nokkrum árum þá var hann svolítið að gera þetta sko. Hann var að taka svona leikmennu eins og bara Andy Robertson til dæmis sem var bara leikmann sem fjall með húl og gerði hann bara geggjuðum leikmanni sko og bara eitt besti vinstbakur í heim í dag. Mér finnst stundum svona svolítið svona tilraun í hjá hann mér, menn þetta gekk upp með Arthur Inga, þótt ég hafði alltaf trú á honum því að ég náttúrulega spilaði með honum á sínum tíma og veit alveg hvað hann getur. Þetta gekk 1 tímabil. Já, en fleiri leikmenn, þú veist Kenny Choppart sem hægri bakvörður hefur gengið og hann hefur verið bara góður þar. Atli Sigurðsson sem breytti honum svolítið í kantmann og miðjumanni. Hann kom samt frá sko einhverju besta sísoni allra tíma í fyrstdeildinni sko. Já, kóngurinn vissulega. Á norðan. Ég er mikla trú á Sigurði Bjarti sko. Ég held að hann verði flottur. Já, ég meina þá einhver af þessum gaurum eftir að vera mjög góður fyrir KR. Ég geti alveg trú að vera Sigurði Bjartur sko. Það svolítið svona gauði baldi í honum sko, nema hann getur líka spila út á kanti sko. Já.
Ég er líka bara að vona að hann fara að spila mínum fellow banker Aron Þóruð aðeins meira. Þetta besti miðjumaður sem þetta Nei, hann Ég er lúmskur aðdáandi. Ég hef mestmennist bara séð hann spila í fyrstildin og þar hann hörkuleikmaður en það verður gaman að sjá hann í góður liði á hærra leveli. En sko, talandi líka miðju, ef að taka frammeiralínuna, veistu að við erum komin með Þorstein Má, við erum með Stefán Ljúbisic, Kristján Flóka, Kjartan Sigurbjart svona meira kampnaður kannski, kemur kannski inn þar og síðan núna Þorstein Má. Þetta eru 4 strækarar og 3 eiginlega alveg eins. Það ekki Kjartan Henry kannski út fyrir sig, en svo ertu bara með 3 mjög svipað. Já, en við getum hort í það kannski Þorstein Már meira fenginn inn að því Kristján Flóki náttúrulega meiddur og Kjartan Henry, jú, ég ætla ekki að segja hann sé að vera búinn eða ekki mörg ár eftir á tóknum því hann ennþá drullu góður, sko. En hann gæti alveg hætt eftir 1-2 ár, sko. Og þá, eru þeir komnir með cover í Sigurbjart og Stefán Ljúbisic, sko. Já, þú vilt meina, ef hann ekki meiddur þá er hann í banni. Það 3D plus atvinnumenn, þeir fá engan afslátt að kela. Hann er búinn að afgreiða á hægri vinstri, sko. Leiknir fram, 1-2. Já, það voru svona ekki beint óvænt úrslit, þetta gæti alveg dottið að báða vegu en súrt fyrir Leikni að bara fá ekkert út úr sig, þeir fengu fullt af færum, sko. Já, þetta þarna einhver blöðum það að fletta, Siggi Höskulds vinnur okkar alla. Þarna, þetta erum við eitthvað hrættur að Óskar Klásson og félagi sig að rífa í gikkina? Nei, ég er alls ekki hrættur það, sko. Ég held að hann mætti bara, sko, vera sigurlaus fram að svona 15. umferð, þá myndi þeir fara íhuga það, sko. Já. Og ég heldur hafi bara það mikla trú á honum, sko. Eftir tímabilið fyrra og árið á undan líka. Þeir fóru upp úr fyrstildinni. Er hann að breyta mjög mikið út af fyrsta sísonu? Hann alltaf skiptur leikari og það sem að mér finnst vangbakverðinir ekki nægilega góðir til að leysa vangbakverðar að segja. Þeir eru flottir í bakverði. En þú þarft að vera svo rosalega öflugur til að vera vangbakverður. Eða bara ákveðin típa eins og Marcos Alonso, sko. Hvaða leikmenn þetta? Arnór Ingi hefur verið að spila það. Svo hefur Birgir Baldvins eitthvað verið að spila það líka. Og þetta hafi verið nokkrir, sko. Þetta er ekkert Victor Moses og Marcos Alonso, sko. Nei. Það er líka með Antonio Conte, sko. Sem að Siggi svipað level. Þó að þið félagarnir í Ómar Sóinni, sko, þá gleymist það að Siggi Höskulds á Gyrðir Hrafn inni. Já. Sem að geta alveg list bakverð. Já, hann getur list bakverð og hann getur list hafsend og þvílíkt power í honum. Hann kom inn í síðasta leik. Já, hann svolítið verið að því, sko. Já. Ég minn okkar að sjá hann kom inn í liði í síðasta leik, sko. Já, hann startaði? Já, hann startaði. Ok. En svo hefur hann náttúrulega líka verið óopinn, hann fekk Ótarbjarnan til að vera líderinn í vörninni og hann náttúrulega fekk bara höfuðauk í fyrsta leik. Já. Það var ömurlegt, sko. Já. Þetta er meira teoretisk spurning en að þið vorum að tala um það hvort að Siggi Höskulds væri bara reynilega fjúka, Birgir. Ég var ekki að segja það. Nei, ég var bara að pæla. En spurningin er svo, ef við var ekki að horfa út frá árangri, sem sagt bara hvað væri best fyrir liði, skuldar Leiknir Siggi eitthvað, bara almennt? Í lífinu? Nei, já, í lífinu. Segjum Siggi hefði verið aðkomaður og hefði verið að mæta inn núna með þetta performance. Þá er Leifur líklega að spyrja þig, skilur, að á hann kannski meira inni út af hvað gekk vel senst síðan? Meira inni? Já, nei, á hann ekki bara mikið inni því hann hefur sannað sem góðu þjálfari að hana. Er það ekki bara nákvæmlega málið? Ég held það. Ef hann væri eitthvað no-name sem að koma inn, skilur, og væri ekki að gera neitt á svonum þjálfaraferli, þá væri mögulega verið að hugsa maður í gikkinn, sko. Mjög líklega. En hann er það ekki, sko. En að það finnst þér framistöður í Leikni so far að skilja meira en 2 stig? Síðustu svona 3-4 leikjum, já. Mögulega, aðeins meira. En framararnir, þeir eru að sokka menn og annan. Já, svona vissu leiti, ég vil ekki segja það. Já. Það voru dómstagsspár þá eða eftir mót. En þeir hafa verið bara sprækir og þeir hafa svolítið verið að fylgja eftir þessum fótbolt sem spiluðu bara í fyrstliðinni fyrra. Og þú veist að móti betri liðunum hefur það ekki virkað. Nei. En móti Leikni og fleiri liðum þá hafa þeir bara verið öflugir. Áttu geggjaðan leik á móti Stjörnunum daginn. Þeir hefði getað unnið þann leik, sko. Klárt. Bara klikkuðu dettaraðna og fenguðu annað í grillið. Fór 1-1, sko. Svo að Framarar þegar þeir fara á nýja völlin, fá kráti með sér að Jólastallum, sem hostali krát, sko. Veit ekki til það. Og þarna bara, þú veist, fram sögufrætt félag fær nýjan völl, flott stúka, það mun held ég verið eitthvað peppaðum, sko. Svona í fyrstu leikjuna þar.
algjörlega, eins og talar bara áfram að spila sinn bolta, meiri þess að bara í fyrsta leik koma á móti KR bara allar byssur á lofti, sko. 4-1 var ekki rétt mynd af leiknum, sko. Nei, en samt finnst mér þurra, mér ást Albert Inga kom ekki að hann punkt, ef að þeir ætla að spila svona móti KR, FH, Breiðablik, þá munu fá kannski svipamörk færi, þá munu þeir alltaf skora færri mörk, sko, það alveg bókað, sko. Kannski 8-9 hvernig 10 tilvikum, sko. Talaðu næstu leiki, næsta sunnudag, Breiðablik Fram, það fer svona 7-0. Ok, áfram. Já, Víkingur Breiðablik, 0-3. Já, viltu byrja, Kili? Já, ég get alveg byrjað, bara fyrir áleikur var bara stál í stál, ég meina þetta mark sem Óli skoraði átt að standa á mínum mati, allan daginn. Svo bara í seinni áleik, þá var þetta svona, Víkingar voru alltaf læg til að byrja með, en svo tóku Blikar bara yfir, sko, og bara jörðuðu þá. Já, þetta var algjör, það var ekkert að frétta fyrir áleik. Nei, það var ekkert rosalega mikið að frétta. Svo er þess að Víkingar bara, ég ætla ekki að segja mistu hausinn eftir 1-0 marki, en þá fóru þeir að sækja, gera eitthvað skiptingar og eitthvað, svo kemur þetta sprelli markana. Og spyr ég aftur, alveg eins og spyr á með FHI-BF, Breiðablik svona góður eða Víkingur svona lélegir? Ég vil ekki segja Víkingur lélegir með mistökin sem þeir gera, klálega. Ég meina þeir gera þarna fárulega mistök í bæði mark 1 og 2, sko. Svo ég myndi segja að þeir hafi verið lélegir en Blikar náttúrulega líka bara öflugir. Ég var að skoða skýrsluna á þann. Það komið svolítið óvart possessioni og hvað Blikar áttu lítið að sendingum, en samt líka bara ofan á það, bara þroskamerki. Þeir gera þetta líka mútið KR. Þeir voru reyndar með hærra XG í þessum leik, sko. Sko, Leifur, ég veit ekki hvort þú áttið á því, en við erum búin að vinna Víking og KR úti og við erum með 6 stig þar. Það er ég að fara að pípa Birki niður. Nei, ég sé ekkert annað gerast en að Breiðablik verði meistarar. En svo verðum við svo hrættu við þetta, því að, sko, ég var að tala um þetta við nokkra félaga í vinnunni í dag sem eru Blikar, þarna Sveit Gísla og fleiri kóngarnir í Smárunum. Þarna, við höfum oft verið hátt uppi á þessum tíma ársins. En svo segi þetta örgulega líka fyrir árið síðan, en höfum við verið svona hátt uppið það? Hefur þetta verið svona samverðandi einhvern tíma? Nei, ekki svo í minni, sko. Ekki eru við minnst Íslandsmeistarar 2010, sko. Þá byrjuðum við minni mig í smá brasi, heldur við tapa fyrsta leik, sko. En þú fær mig ekki til að segja að Blikar eru Íslandsmeistarar, sko. Ekki? Nei. Nei, ok, ég skal segja þér. Ég er það stressaður Bliki og bara brendur eftir síðan sísona, ég var að segja það. Já. En við vorum með 4 stig til 4 umferðir í fyrra, sko. Ég ætla bara að taka 1 leik í einu. Já, Kjell tekur bara 1 leik í einu. Tvent sem langar að taka viðbútt úr þessum leik, það er annars vegar, sko, varnarleikurinn hjá Víkingi. Já. Halldór Smári var ekki með. Hvað þurfa þær að gera? Þeir þurfa bara að fá Halldór Smára inn að mínum mati, því að Kyle og Oliver Ekroth eru svolítið líkir. Þeir eru hvorugir eitthvað svona frábærir á boltan. Og svolítið shaky báðir svona í sínum aðgerðum, sko. Og það náttúrulega bara, þú sér það á mörkunum með að fá þessi í síðu leikjum, sko. Akkur voru þeir að selja Kára og Sölva? Þeir eru samningslausir. Já. En hitt er, sko, þetta passionrauða frá stalla mínum. Ég var ánægður með það. Já. Svo sneiðar eftir leik, þú veist. Ég var ekkert rosalega ánægður því maður vill náttúrulega sjá bara Víking vinna Val næstu helgi, sko. Já, það er stórleikur. Já, ég veist, skiptir mig einhver máli, það er bara eitt lið að berast með titil. En náttúrulega, svo var líka Twitti á Kristall, það er nú bara gaman að því. Já. Það var nú bara fyndið, sko. Já, þetta var, sko, ég ætla bara að segja, þetta var bara svona krútlegt, þú veist, þetta var svo lélegt. Mér fannst smá grilla mæti í þetta, sko, beint eftir 3-0 tapleik og rautt spjald, en þú veist, hann getur átt að því sjálf á sig, sko. Já. Og hann áallega mögulega eitthvað inn í staði fyrir þessu. Já, mögulega. Birkir, þú getur ekki verið að gjamma svona að Blika verið meistarar. Lærið þér ekki þegar það fengur Rúnar í þáttinn, eða? Hvað það er Rúnar? Alltaf að tvítryggja þig. Já. Eitt sem ég spáði samt í, sko, því að aðgengi að bara leikmönnum og bara hvernig típur þeir eru og allt er svo auðvelt í dag. Þú þarft ekki nema bara, sko, leitað upp á Facebook, Instagram, Twitter. Já. Þú veist, annað en ekki alveg það. Þú veist, eitthvað lið hefur áhuga á honum. Og svona fer að rúlla við Twitterna, þú veist, hugsaðir ekki eitthvað, heyrðu, þessi sæmilega grillaður. Já. En ég ætla ekki að segja að það hafi ykkur úrslita áhrif, sko. Nei, ég pæla oft í því sem er fram að mínum í Ariðanbanka, sko. Ég meina, hvað var það þegar Berglind Björk, held ég, fór í eitthvað lið, þá þurfti hún að dílita einhverju minni mig. Já. Eða, þú veist, var skikkuð til þess eða eitthvað svo leiðis, eða bara tók það ákvörðin í manni hvernig það var. Já. Já, þetta er alveg góð punktur, sko. En... Var það Rúnar Alex sem var með eitthvað
Já, til dæmis. Akkurat. Leikmenn í enska boltanum eru oft verið böstaðir með eitthvað svona, sko. Bara eldgamalt, ég meina, ég held að það síðast bara hvað heitir hann aftur þarna, Doherty. Já, Matt Doherty. Já, hann Arsenal-maður, eða var Arsenal-maður. Hann ekki Arsenal-maður lengur. Early days og allt það, en nú þurfum við að horfa aðeins í spil. Ég ætla ekki að spyrja þig, það er komið nokkuð ljóst. Hverjir verða deildameistarar? Deildameistarar? Ertu að meina á bara að vinna mótið? Já. Já, ég held að þú væri að meina deildameistarar væri 22 fyrir. Já. Svo úrslitakeppni. Já. Heyrðu, þú veist eins og staðan er núna ætla ég að segja Breiðablik þótt ég hef sagt á hann að þið fáum ekki til þess. Þú veist eins og þetta lítur út núna þá er þeir klálega líklegastir en Valur eru líka með geggja lið sko og þeir geta alveg hrokki í gýrin allt í einu. Ég er líka spennandi að sjá hvert þetta er út af byggarinn því það geti haft heilmikið að segja sko. Já, þegar byggarinn og Evrópukefni dettur inn, Valur reyndar ekki í Evrópukefni í ár en ef það dettur inn á Breiðablik þá geta alveg verið hörku álag. En finnst þið Valur vera betri heldur en voru fyrra? Mér finnst þeir betri varnarlega, já. Ok. Hólmar er náttúrulega stór partur á því, sko. Sebastian Hellund og Rasmus Kristjansen voru í smá brasi í fyrra. Oft á tíðum, en hann hefur komið meira stál inn í þetta og meira öryggi í vörninni, já. Ok. En þeir eru með verið markmann. Já, klárt. Það er alveg 100%. Já. Guy Smith. Evrópubaráttan, hún verður spennandi. Mér finnst vonlaust að spá í þann pakka, sko. Það samt? Annað á þriðasæti, það ekki? Ok. Jú, ég meina annars þetta er alveg erfitt, þú veist, ætlaðu að setja KR núna, annað þriðasæti. KR FH. Stjörnuna, þetta er mjög erfitt, ég er alveg sammálaður. Þetta er ekki alveg öðvöld, sko. Nei, þetta er alveg erfitt, sko. Mér langar að segja bara... Þetta verður mjög jafnt þegar kemur úrslitakeppni, ég er pottþéttur á því, sko. Ég ætla að segja Valur og Káa. Þetta er ekki hot take, kannski. Valur og Káa? Svo Káa ég er of litaður á seinustu fyrir, sko. Já, þú ert það, sko. Ég sé Káa alveg síga Valur og Væks inn í mótið. Ég ætla að segja Víkingar rífis í gang. Já, ég held það, jú. Þú veist, þeir eru búin að fá fullt af dómum á móti sér og þeir eru búin að vera ofta tíum óefnir í sumar. Já. Með döðafæri og svo framvegis. Og svo bara leiknisleikur. Já, þú veist, ég ætla ekki að segja að Víkingur sé að fara að vinna þetta, sko, en þeir geta alveg náð öðru þriðasæti, sko. Ég ætla að Káa er stjarna. Fíla það. Já. Fallbaráttan. Þið voru harðir á IPVF. Já, þetta verða mörgli í fallbaráttunum mínum og það getur verið svakalegar sveiflur í þessari úrslitakeppni. Það verður held ég virkilega fróðlegt að fylgjast með því. Þetta verða IPVF að mínum Leiknir, Fram og Keflavík. Ég held að ég verði þarna aðeins fyrir ofan, svo spurning hvaða lið dettur niður fyrir línuna, sko. Já, erum við ekki bara sammála því, eða? Sem að verður í engri hættu að segja, sko. En ég vil fá, sko, þarna... Ok, Kelly, hvað var lokasvarið í Evrópu? Evrópu, ég ætla að segja Valur og Víkingur. Og hver er falla? Falla verða... Ég ætla að halda með Fram. Ég ætla að segja það oft. Og það er nú eitthvað að vera að peppa á einn og annan. Og með þeim niður fara í IPVF. Ok. Birkir, eitthvað þess að bæta? Já, það eru glæðust kalla allir mig galnir að segja ekki í Leikni, sko, en ég bara trú á mínum manni. Já, sjálfsög. Við spáum sko Leikni í 7. seti. Þannig ég er ekki að fara... Hver er falla? Ég ætla að segja, IPVF fellur alltaf. Þetta verða IPVF og... Svo er maður svo litaður maður. Þetta verða IPVF og Keflavík. Sko, næst spurning Leikni ná 7. seti. Hvaða leikmaður verður svo næst besti? Í sumar? Já. Það er nokkuð ljóst hver verður bestur. Ég ætla bara að slá því föstu. Ísak Snær. Já. Nei, Kristall getur alveg verið bestur líka. Leifur, slakað á. Sko, Kristall með hann vil gæði, hann getur alveg klálega orðið bestur. Eina leiðin til þess að Ísak verði ekki bestur er ef hann fer út. Það er nú annar gæði hann í Breiðablik líka sem úrst að gleyma, sko. Ég veit það. Jason gæti alveg verið bestur, sko. Já, sammála því, sko. Hann hefur verið svolítið vaxandi líka fyrst mér, sko. Komið feit. Já. Shit, hvað hann leit vel út á vellinu, maður. Þið verið að alrækarinn í Mósu, hann heiti hvað, Ægir Líndal, hann hefur pottitt klift hann. Er það hann að Viking Blends, eða? Nei, það er annar mistari. Hvort er það að vinna saman eða eitthvað, ég ætla ekki að sverja fyrir það, sko. En hann er að klippa sig að bond og er að gera það mjög vel. Hann er ekki með mikið í höndunum. Ég ætla að vera að segja, það er ótrúlega að segja að það var að klippa þann mann. Segi ég hérna, sjálfur með Kóllvík. Talaðum að gera hlutina vel. Frumherri. Já, ok, en ætla að lefa Kjell að svara. Hver verður besti leikmaður? Nei, ég ætla bara að halda áfram með auglýsing. Sorry.
Ég held að segja að Ísak verið bestur því að ég bara, að langt sinni ég fílaði leikmann í Breiðablik jafn mikið á hann sko. Já, mér langar að minna það að ég í bikarúrslitaleiknum Víkingur Ía Já. Þá setti ég 22. október 2021 Breiðablik á Sæna Ísaksnæ. Þannig að það er bara til á deili. Vel gert, en þú varst ekki að sæna hann sem vinstri kantmann held ég. Nei. Já, svona vinstri kantmann flæðandi. Flæðandi, já. Já, en má ég þá núna... Nei. Nei, ok. Nei. Frumherji, þeir gera þetta allra best á sviði skoðana, prófana, tengt þjónustu á Íslandi. Þetta var skoðun dagsins hjá Kjela að velja Ísaksnæ. Vá, þetta var frumherja skoðun dagsins. Já. Skemmtilegt. Já, þið verður öll að kíkja á frumherja. Svo er það sjálfsögðu með Loop, minni púðar sama bragð. Sorry, ég verði aðeins að kjóta inn í. Það þurfi ekki allir að kíkja frumherja. Bara ef þú ert með 5 eða 6 aftan í bílnúmerinu, ég veit ekki hvað þú ert að gera þannig að þú þarf ekki að vera í skoðum með bílinn. Okay, ég er með 6, hvernig þarf ég að fara? Þá þarf að fara Á fyrir stundinni. Já, bara í júní sko. Já, það, júní. Ok, má ég fara í lok júní? Ef mátt fyrir lok júní. Já, ok, þá reddast þetta. Annars er það sekt. Já. Hún er mjög há. Já. En Loopmenn, þeir vilja ræða sko Finnur sem allt vinnur. Hann stendur í stríði núna. Já. 3-3 og þetta var einhver 2-2. Nei, 2-2 segi ég og einhver svakalegasti leikur sem ég sé bara á ævinni. Já. Og mér fannst best að hlusta á reyndar góðvin þáttarins Rikka lýsa þessu leik 40 sekúndur eftir á punktinum. Ef hann setur þetta, þá er þetta bara búið. Þetta var svo galið sko, það var svo mikið eftir. En bara ef við ræðum aðeins hvað gerist þarna, það sem að Valur setur þetta í overtime og síðan aftur Tindastóll, þitt take bara á þessum leik. Þessum leik, bara geggjaði leikur. En blóðut fyrir Valsara klára þetta ekki upp úr því sem að komið var sko. Já. Það er alveg klárt mál. Kláraði þetta? Heima? Já, ég held að því miður, því ég held með Tindastóll í semi sko. Af því þú heldur með Tindastóll í semi? Já, því miður sagði ég, þá kláraði þetta. Já, ég skil, já. Þetta var ekki eitthvað jinx, reverse jinx hérna? Nei, ekki, alls ekki. Veistu, án gríns, ég veit ekki hvort það sé að fara í leikmenn en þetta meðaslutæmi er að fara svo svaðal í stólana sko. Já, það er rosa. Það er bara svakalegt sko og ég meina Valur var að senda út einhverja yfirlýsingu á hann, maður var að segja frá því að þeir hafi gefið frá sér einhverju 190 meða til stóla sem að þóttust vera Valsarir í meðasölunni á Val sko. Þetta er allt stór skrítið maður. Ég held að þetta var ekki hausinn á leikmennu svo það getur ekki verið. Hann líka veist eitthvað geggjaður svona motivational coaches í Baldur sko. Hann er að láta menn hugleiða og eitthvað á æfingum sko. Já, hann virkar mjög skemmtilegur sko. En ef við tökum aðeins miðasöludæmi, mér finnst þetta samt alveg skiljanlegt að báða bóa af því að akkur ætti Valsar að vera að selja stólum miða en að sama skapi var að vera að selja miðjan dag og menn eru kannski farnir úr vinnu búin að standa í röð og segja bara, nei, sorry. Já, mér finnst sko að lappa upp á fólki að spyrja þegar það er komið í miðasöluna, kannski búið að bíða heilengi eitthvað. Heyrðu, heldur þú með Vali að Tindastóll? Mér finnst það mjög skrítið og þá er framkvæmdin á þessu bara mjög léleg sko. Var það? Ég veit ekkert sko. Það var bara raunin sko. Já, bara Þú veist, frekar hefur ekki bara getað sett inn og bara loka Facebook-grúpu og sé til þess að væri enginn með sambönd í Tindastóll har sko. Jesús minn, já. Já, hérna. Já. Þannig að Valur taki þetta. Ég ætla að spá. Hvernig er staðan í þessu núna, strákar? 22. 22 og Oddur á morgun. Oddur á morgun. Liðið sem vinnur einvíð. Já. Algjör körfubolta veisla þessa dagana. Ertu eitthvað inn í NBA-inu eða? Voðalega lítið en ég er Dallasmaður. Já, ertu Dallasmaður? Já, veisla. Bróða minn er glerharður Dallasmaður og ég hef tekið nokkra gamla treyjur á honum og ég er líka mikill Doncic-maður. Já, þarftu ekki að fjárfesta í einni nýrri þar eða? Í Doncic? Jú, ég held að ég á Chandler Parsons treyju núna. Já. Það er þetta kongur. Það er kongur, sammála því. Smittumenn, þeir vil aðeins koma inn á kvennaliði. Já. Sorry, ég ætla að skjóta inn í bara hverju verða meistarar í NBA? Dallas? Ég hef enga þekking á þessu maður. Hvað er eftir? Dallas, Golden State, Boston og... Hver í austrinu? Nei, jú, á móti... Ég bara meira að segja maður það ekki sko. Segðu bara Dallas. Segjum bara Dallas. Dallas tekur þetta alltaf. En ég veit ekkert um þetta sko. Nei, ok. Hver var fjórulið? Skiptir ekki máli. Hérna, ef við fyrir að kvennalandsliðinu. Smittumenn, þeir eru þetta fyrir öll kyn, eins og við vitum vel. Já. Og þeim finnst átt gleymast í umræðinni kvennaliðið sem sagt, en það er hins vegar allt í blóma þar, bæði á Smitten og kvennalandsliðinu.
Það að fara stórmyndsumar. Já. Og eru bara góður leið með að tryggja sig á HM í fyrsta skipti í sögu kvennalandsliðsins. Hversu langt komast þær þangað? Á EM. Á EM. Segja já. Þær fara upp úr riðlinum og tapa 16 leið held ég. Það hvort sem farið beint í 8 leið á EM hvernig, ég man það ekki. Er þetta 32 leið eða? Nei, getur ekki verið. Ég bara er ekki viss um það, sko. Nei. Það er að skoða þetta betur og ég fer að gera það bráðum. Ok. En ég hef trú á þessu liði, sko. Mér finnst mikið að bara ungum, feskum leikmennum hann í bland við reynslu, sko. Þú veist, Gunnhildi Yrsu, Sif Atla, Söru Björk, ef hún verður honum fitt, sem við vonum náttúrulega. En þú veist, Sveindís Jane, Karolína Lea, Alessandra Jóhans, leikmenn sem ég er mjög hrifinn af, sko. Hver er í markinu? Nei, Sonny er hætt. Ég er að bulla, Sandra ætla ég að segja. Ég vil bara fá Sonny í markinu. Ég held að Sandra verði í markinu. Hún var náttúrulega eitthvað meiðast, hún, Cecilia. Já. Handabrotnaðan daginn, hún áðistæðlega að vera klár í EM, sko. Já. Hún var skjöndu samning. Já, mjög vel gert, risa lið, sko. Bara vonandi færi hún tækifæri þarna fljótlega. Algjörlega. Nú með hvað erum við í heiminum í dag? Við erum alltaf í kringum svona 10-15. Ég veit ekki nákvæmlega hvað við erum núna. Ok. Við stu oft verið 12. sæti. Já. Eða hvort þið sé mögulega aðeins dottir niður núna. Ok. 15-20. Finnst þér liðið hafa bætt sig eftir að Jón Þór hætti og Steinn Halldórs komið? Já, klálega. Ég meina líka bara auðvelt að segja að því að þú Sveindís og hún eldri Karolína Lea líka konum með meiri reynslu, já, þær hafa bætt sig. Alveg klálega. En auðvitað verið líka bara Skakkaföll og þú veist Sara með barn í maðanum. Baðspurð, þú veist, leiðild að fá hann ekki í þessa undankeppni að einhverju viti. Og Áslaug Munda náttúrulega fekk bara höfuðhögg. Að mínum að þetta var hún að byrja að ógna Hallbyrju mjög mikið og svona það hafa verið nokkuð Skakkaföll í þessu hjá okkur og það hefur verið gaman að hafa alla leikmenn í undankeppni. Mun eitthvað koma óvart í lokahópnum? Er eitthvað stelpur í bestudeildinni sem að þú ert með kærustu þarna og hún skilur að vera þarna í hópnum? Nei, hún er ekki alveg þar, sko. Ég veit ekki henni það. En þarna Natasja gæti verið svona semi-óvænt, sko. Ok. Hún alltaf getur spilað bæði hafsend og djúpa miði. En annars er voðalega lítið. Ég var að þetta við einn góðan mann meiri segja í dag bara 5-6 leiti á hann. Það var ekkert óvænt sem okkur datt í hug. Áslaug Munda, gæti verið óvænt út frá því að hún er bara að koma að stað núna, sko. Ok, en þú heldur að vera allavega engin byssa skilin eftir? Nei, ég held ekki. Nei. Margrét Lára gefur hún hvað það sér? Sara verður þarna. Nei, hún verður í settinu bara og er góð þar. Fyrir þá sem er ekki jafn mikið inn í þess að þú, hver eru bestar í þessu leið? Sveindís. Já. Glódís. Það eru tvær bestu á mínum að því. Hvað eru þær hátt rankaðar? Ég meina, Sveindís er í topp 5 svona 7 lið í heiminum í Wolfsburg. Og ég myndi segja að Bayern München væri svona topp 10. Já. Og Sveindís er að verða bara starter að það. Og hún er inn og út hún aðna Glódís. Þær eru með 3 hörku hafsenda og hún er eina af þeim. Gæti Sveindís orðið bara best í heimi? Já, ég er þar. Það er mikið power. Já. Þú veist, hún hefur bara power sem ég hef ekkert oft séð bara í kvennabolta, sko. Hvað er hún gömul? 2001 módel. Jesus Christ, maður. Svo ég er alveg þar að hún gæti alveg orðið best, sko. Einn daginn. Já, hún var líka að skrifa undir samning og þjálfarinn fór mjög fögrum orðum hana, sko. Og mjög góð í þessum meistarallaleikjum líka. Algjörlega. Barjón Mósómen, þeir vilja aðeins ræða enska boltan, eða sem hann er alltaf í beinni á þeim. Getið tekið enska boltan og fengið eitthvað vangi með, eða hambúrgar. Eða bæði bara. Já, eða bæði. Ríkt kaffi er með sjálf ég. Já, það er þannig. Sérstaklega verið innan. Já, ég er mitt fílaði ekstra mikið í fórhanga. En ef við tökum FA Cup úrslitaleikin aðeins fyrir Chelsea-Liverpool. Gleymd að stróka þetta út. Já, grínsmaður. Þetta var leiðilegu leikur. Nei, þetta var ógeðslega. Þetta var skemmtilegasta leikur bara sem ég sé. Það var lúmsmikið að færum samt. Mjög mikið. Það hefði ekki að fara 4-4 auðvelt. Já. Liverpool er náttúrulega klárið þetta færi sem Robertson færi til lokleik, sko. Já. Það var gjörsamur dettari, sko. Hann var nánast bara inn í markinu. Já. En það voru færi að bóa og þetta hefði getið dottið báða megin. Bara eins og allir leikir sem hann Tuchel og Klopp á að spila, sko. Þetta er bara rosalega jafnir leikir. Já, þeir þekkja líka bara hvernig hann inn og út, sko. Liverpool náttúrulega, hvað í framlíkingunum þá voru bæði búin að missa Salah af velli og Van Dijk. Já, og Díaz fór svo líka út af. Já, en þetta var algjör 50-50 leikur.
Sko, fyrst þú að tala Tuchel og Klopp. Hvernig fannst ykkur, skiptingin hérna í uppbótíma? Rúben Loftus-Cheek. Já, Rúben Loftus-Cheek, þetta akademiska korter. Líka var hann bara, ég ætla ekki að skipta markmann núna, nú ætla ég að gera eitthvað aðeins grillað. Þetta var... Ég hafði líka fyrir Chelsea á svona eitthvað Ross Barkley, hann eitthvað geggju vítaskita, tók hann geggja víti, sko. Já, en þú veist, ég skil þegar að, sko, vítaskittur eru settar inn á svona stóri leikmenn, en þú veist, hann bara einn af síðustu mönnunum á blað, sko. Þess að var þetta mjög grillað, sko. Veist, hann var ekki að setja Frank Lampard inn á þetta, sko, hann var að setja Ross Barkley, sko. En hann þakkaði trösti að duði því miður ekki til. Sko, málið það, sko, ég hélt þegar Sadio Mane klúraði, þá var ég alveg vissum við vorum að taka þetta. Momentu var með okkur, en útla Mason Mount, sko. Ég vissi að Mason myndi klikka, ég vissi það. Já. Þessu erfitt ætli þetta hafi verið fyrir Sadio Mane því að hann hefur örugglega tekið, sko, ég veit ekki segja svona 300-400 vítaspinnur á Mendy. Já. Í bara landsliðsferðum. Hann veit allt hann örugglega. Þetta hefur verið örugglega hrikalega erfitt, bara hvað hotnan ætti að velja sér. Ég las viðtalað með Klopp að hann hefði tekið eitthvað ábyrgð á þessu. Hann sagði honum að gera held ég akkurat öfugt við það sem hann gerir vanlega. Já. Og hann las það, sko. Já. Ég vil sjá hann bara setja beint á markið eða chippa beint á markið. Já, ég bara, ef þið sæjum mig að horfa á fótboltaleiki, sérstaklega vítaspyrnukeppni, þá ég alltaf öskrandi, sett hann bara beint á markið. Það getur ekki klikk. Hann gerði það, Rhys James gerði það. Já, Rhys James gerði það, já, það var helviti hart. Ok, mér langar að taka smá Chelsea-hótt. Við erum að missa alla varnarlínun okkar. Já. Hvað ætlum við að gera? Við ætlum að segja Kunde. Já, þið fáið eldi Kunde. Við erum búin að missa Rudiger, Christensen, Aspi. Aspi skrifaði undir framlíkingu en hann gæti farið. Alonso að fara. Já. Hann skrifaði undir 1 ára viðbótan Aspi. En þið eru náttúrulega með Rhys James og Ben Chilwell ennþá. Já, og svo eru með Chalobah. Já, ég hef ekki mikla trú á Chalobah, sko. Ég elska Chalobah. Sástu hvað Díaz fór bak við hann oft í fyrri áleika? Þetta var vandræðalegt. Ég held að Chalobah getur verið frábær í bara liðum eins og Aston Villa, Newcastle og svona. Ég er sammálaður. Já, en hann ekki alveg Chelsea-level fyrst mér. Nei. Ég finnst hann miklu betri en til dæmis Ake þegar hann fór. Já, en Ake líka bara... Ake frábær backup bara í sitt í, sko. Spilar þess að minnileiki. Já, þetta verður brasa okkur Chelsea bara núna en Emma Todd Bowley í veskið sitt. Já. Það ein umferð eftir í Premier League. Hvað stendur svona upp úr eftir tímabilið? Tímabilið? Það stendur upp úr hvað Manchester United að vera slagir. Já. Það náttúrulega bara, þú veist maður bjóst enga við því, sko. Með hvað voru flottir í fyrra bara. Þeir voru stórir líka bara í byrjun tímabils. Já, ég meina búin að fá Jadon Sancho, Ronaldo og menn voru risastórir þarna, sko. Var hann? Já, svo náttúrulega auðvitað stendur upp úr þetta innví á milli Liverpool City bara enn eitt árið. Og ég held að City klára þetta frekar easy á móti Villa, sko. Maður að gera sér eitthvað vonir en það verða held ég að engum með fljótlega í leiknum, sko. Já, Steven Gerrard með hífasetti þarna. En heldur þetta verði ekki bara, ég reynda að Chelsea, við erum báðið Chelsea-menn, en ekki Liverpool City bara að fara að berja sig með næstu, bara allavega meðan að þeir tveir eru að það félagstir. Ég held að Newcastle mætir? Nei. Það svolítið í Newcastle held ég. Það tekur tíma að byggja þetta upp. Það er ennþá fallið, 80% líkur. Já. Nei, þeir eru búin að bjarga sér. Það var sens fyrir þar síðustum verð. En þarna, svo finnst mér líka að standa upp og bara hversu glerharður Conte hefur komið inn aftur, sko. Já. Skæði, sko. Ég dýrkan, ég er náttúrulega harður intermaður og verið alltaf. Og hann smíðaði saman svaðalegt liðan í Inter, sko. Já, hann, láttu okkur þekkja það. Gæðin tók við bara einhverju rústum og vann titil með einhverjum 15 stigum. Og ég var bara mjög fegin að hann tók ekki Manchester United, sko. Já, algjörlega. Því að hann hefði bara hendið sitt 3-4-3, 3-5-2 kerfi og bara þeir hefði pottitt verið góðir, sko. Allir þessar leikmenn, sko. Ég nefnilega þar, sko, að næsta sísón þá held ég að bara 3 sæti séu bókuð í Champions League sem City, Liverpool og Tottenham, sko. Af því að Tottenham eru bara að fara að vera betri, sko. Varlega. Já, hann alltaf Daniel Levy er búin að svona lofa upp í erminu og sér hann ætla að fara að eyða. Hann ætla að setja 80 milljónir punda í Romero og Kulusevski núna. Þeir eru náttúrulega ekki leikmenn Tottenham, sko. Auðvitað, já. En þeir eru með svona buying clause eftir þetta tímabil. Sérstaklega held ég á Kulusevski hann á mistraldinni. Þá var það bara auto. Mátti vera kaupa hann, sko. Og hann mun styrkja þetta meira. Þú veist, varnarlínan Ben Davies, hann mun uppdata það, sko. Og Ben Davies har enda verið frábær eftir hann tók við, sko. Já.
og hann mun fá eitthvað með Romero líka, Dyer verður í púlíunni en hann fær eitthvað einn yfirbútt líka. Einn leikmaður sem ég hrifinn að sem ég held að Conte geti gert frábæran, það Salisu í Southampton. Já. Hann geti verið vinstra megin í 3 hafsendalínu sko. Já. Ertu spenntur fyrir Ten Hag? Já, ég það. Því að ég bara verið hrifinn á hann með Ajax og það verið gaman að sjá hann bara, hann mun breyta miklu í United, það klart mál. Hann mun reyna að spila fótbolta eins og hann gerði með Ajax í öll þessi ár sko. Mun hann hreinsa til eða? Já, hann mun hreinsa til sko, hann lítur á bara teki við sem bara með því lofari hann mætti hreinsa svolítið til. Ertu með nöfn sem hann að fara að taka? Antoni, ég held að hann taki hann. Hann gæti tekið Frenkie de Jong. Það verið háværir orðarómar það núna, en svo hefur líka komið frá svona Frenkie de Jong og þeim sem í kringum hann ætli í liði meistarallinni. Já. Hann mun taka eitthvað hafsendu, hvort hann fari Jurien Timber hjá Ajax, ég veit ekki hvort hann þori í það sko, það efnilegur leikmaður. Já. Svo hefur hann líka verið orðaðar við Tyrell Malacia sem vinstri bakur í Feyenoord. Hverjir fara á Haugana? Haugana fara Hvað er að byrja? Hann mun ekki nota Van Bissaka mikið. Okay. Hann mun halda Harry Maguire orðna. Þú spila honum í einhverjum leikjum. Tegía? Veit það ekki. Okay. Gæti alveg gefa honum traustið. Gengur Bík gegnum endurnýjun lífdaga? Hann gæti gert það, já. En ég held þetta verið samt sem áður þótt að hann sé hans maður alltaf verður erfitt sko. Það klárt mál. Rashford, hann mun finna sér nýtt lið. Já. Lingard sjálfsögði, svo búið að ræðum. Það verður fullt af leikmennum hann. Það hendi ekki allir Telles líka. Já. Dalot spurning með hann. 2 leikmenn sem að því að ég liðið nummer 2 hjá mér West Ham, Jarrod Bowen og Declan Rice. Já. Eitthvað lið sem var að taka þá það? Declan Rice, það munir mörg liðir einu í sumar meðal hann Chelsea. Ég pottur á því. Og ég get alveg trú að United reyna á hann líka sko. Já. Hann verður dýr. Já, hann verður dýr. Hann verður í kringum 100 milljónir sko, punta. En hann worth it, held ég. Mér finnst hann að hafa sýnt það bara eins og bara síðast á móti City helgina hversu ótrúlega góður hann þegar við sjáum hann á móti þessum betri liðum sko. Það svona, mér finnst sá feelingur að hann gæti tekið á bara þegar hann ennir í sko. Já, sammála því. Já. Bara dræfið með boltan og allt það sko. Taldu það. Hvað lítið ykkur Pogba? PSG held ég. Eða Juve. Já. Ég væri til að Chelsea með taka hann. Ég ósammála því. Við verðum að hafa leikmenn sem að nenni að spila fyrir félagið sko. Ég held að Pep Guardiola geti gert eitthvað með Pogba. Þú nefndi það í dokkundaginn að þú heldur að City muni ekki stinga af þráttur kaupin á Erling Haaland. Stendur við það í orð? Já, ég stendi það sko. Og á hverju byggir það? Ég byggi það bara á því að til dæmis Díaz mun fara upp á hærra-levelinu næsta tímabili. Hann hefur alltaf brunns að vera til að gera það. Ertu að bera saman Haaland og Luis Díaz? Nei, ég bara segja að Díaz mun vera klálega betri. Hann mun sækja sér miðjumann í sumar. Hver sem það verður, hvort það verður Jude Bellingham eða hver. Hvað verður til að sjá hann? Já, og það mun styrkja á klálega því að mér finnst það að vanta svona Fabinho og Thiago geggjaðir. En mér finnst það að vanta svona svolítið þriðja gæðan þinn svona alvöru góðan gæja sko. Bara Bernardo Silva, eitthvað á því leveli sko. Og já, ég held að þeir muni alveg halda í og ég meina þeir ræddu það svo þarna Garðabæjarfélagarnir í þættinum eftir að hafa verið smá meiðslavesen á Haaland sko. Já. Og það verður fróðlegt að sjá hvernig hann kemur í ensku deildina. Hann verður alltaf góður sko. Hversu góður verður hann? Svo höfum við upptöku. Hvað skora hann að síðan? 25. Já, ok. Hann verður alveg þar. Þetta er City sko. Algjörlega. Herru, ég held að við séum komin í mjög skemmtina liðið. Þetta var heimavinna Gela. Já. Og Hreyfilsmenn óskuðu eftir henni. Leifur, bring it on. Ok, þetta er þess að bestu þjálfari í deildinni. Power rank. Og við erum að fara bara 1 upp í 12. Yes sir. Viltu byrja uppi eða niðri? Byrjum uppi. Ok. Getur þú rétt með síma mér hana? Já. Mjög heimilislegt hérna. Hann er í hleðslu hana. Svo ég klikki ekki á neinu. Ég er með þetta hérna. Herru 12. seti, ég man það alveg. Það er Hermann Hreiðarsson. Já. Við verðum alltaf að fá Myndu þið segja sneið? Þetta er sneið og við en ég verðum meina að fá... Hermann Hreiðarsson, jú, hann hefur verið að þjálfa sem aðstofþjálfari úti. En ég meina það eina sem hann hefur gert á Ísland er að fara niður með Fylki. Upp með Þróttvogum. Já, fór hann ekki niður með IBF líka, hann svona útfara stýrið þeim að einhverju leiti. Og upp með Þróttvogum. Býtu, lenti hann ekki með IBF í 7. seti? Er ég að bulla? Já. Núna? Já, ok, ég er að bulla. En hann tók við þeim. Já. Já, tók við þeim, ég er að bulla. En já, ég bara,
mér finnst hann þurfa að sína meira og líka bara ef við horfum á tímabili núna, það verður ekkert verið að frétta, sko. Ok. Heyrðu, 11. sæti er Jón Sveinsson. Hann hefur náttúrulega bara, þú veist, verið flottur með fram í fyrstdeild en ekkert gert á bestdeildarleveli, sko. Ok. En hann byrjar ágætlega. 10. sæti er Siggi Raggi. Þú veist, 8. til 10. Þú veist, ég geti svissa þessum gæjum öllum. Ok. Og ég set bara Siggi Raggi þarna bara því hvernig hann talaði Keflavíkur fyrir mót. Já. Mér finnst það bara, mannasment bara vera mjög lélegt, sko. Já, tala bara um að, þetta var bara skrítið og þú veist, mér leist ekkert á þetta þá, sko. Sem svona Keflvíkingur. Ég bý í Njarðvík, Reykjanesbæ, svo maður svona hefur smá taugar þarna. Kjartan spilar með Keflavík. Heyrðu, 9. sæti er með Jón Þór. Hann náði náttúrulega flottum árangri með kvennalandslið og hann var flottur með Vestra í fyrra, ég minna hann fór með undanúrslit bikars og bara gaf Víkingum hörkuleik. Þeir átti að fá okkur á 2-3 vítaspyrnur og Vestramenn vil alltaf meina það. Og svo er ég með Sigga Höskulds í 8. sæti. Ok. Siggi Höskulds er bara frekar nýlega að byrja á sínum ferli og erfitt að setja hann eitthvað miklu ofar með kanónar smýra á hann fyrir ofan. Heyrðu, 7. sæti er ég með Gústa Gylfa. Ok. Gústi Gylfa var náttúrulega bara, þú veist, ég meina hann er öðru sæti með Blikum 2 röð, flottum árangri með Fjölni hér á undan, en þú veist, hann þarf svolítið að sanna sig aftur upp á nýtt fyrst mér. Ok. Og er að gera það vel. Já, klálega, og hann hefur verið bara hörku flottur með stjörnulið bæði í vetur og í sumar. Heyrðu, í 7. sæti, nú eru hlegið örugglega. Ok, í tilbúin. Heimi Guðjóns. Já. Með alla þessa titla. En mér finnst, ok, ég ætla að færa rök fyrir þessu. Mér finnst bara Valur bæði ár fyrra og jújú, þeir eru unnið þetta 2020. Samt smáðu bara, þú veist, spila leiðilegan og skrítin fótbolta finnst mér. Og bara enga veginn að ná því besta út úr sínum bestu leikmönnum, sko. Með þetta budget, Valur ætti að jarða deildina. Með þetta budget, það sem við höfum heyrt bara, þú veist, miklu meir en önnur lið, sko. Heldur að Óskar Hrafn með valslið verður bara að reykja deildina það? Ég held ekki. Náttúrulega hann er búinn að fá að sækja rosalega mikið og Óskar hefði náttúrulega getað sótt bara nákvæmlega sem hann hefði viljað, sko. Já, en ég meira bara tala með að hann myndi bara taka þessum hóp? Þessum hóp? Nei, ég held það ekki, sko. Náttúrulega Óskar með blikalið og blikalið hendar Óskar rosalega vel, bara hans fótbolta. Ok, en já. En ég bara, þú veist, Heimi Guðjóns, þú veist, hann geti verið í fyrst seti, sko. Leifur, þarf það að googla titlana hjá Heimi aðeins að jartengja Kela? Já, ég meina, ég held bara Dominos, þeir eru bara Dominos snið kvöldsins, hún er alltaf að komin. Ég er ekki Heimis vagnir núna og bara hvernig hann var í þessum stórleikjum í fyrra á móti með Breiðablik og Víking, bara gátu ekkert. Nei. Það var bara þannig og hann bara outcoachaði í báðan leikjunum. Já, þetta setur ekki blóð og tennunur á Heimi, þá veit ég hvað að gera. Það verður trilltur. Nei. Heyrðu, 5. sæti, Arnar Grétarsson. Kom inn á hann, ég er bara mjög hrifinn af Arnar sem þjálfara og ég held að Arnar Grétarsson eigi mestan möguleika af þeim þjálfurum sem eru núna í deildinni að verða þjálfari á þokkilega háu leveli. Já, fara út. Já, náttúrulega það er líka bara út frá því að, þú veist, hann var leikmaður og lókarinn. Hann var yfirmaður knattspyrnumiðla og var það ekki Club Brugge. Já, og AEK. AEK líka. Þú veist, hann er með bara sambönd úti. Ég held að einn daginn mun að komast út og gera flotta hluti, sko. Algjörlega. Heyrðu, 4. sæti. Það er með þinn mann, Leifur, Óskar Hrafn. Óskar Hrafn 4. sæti? Já, ég meina Óskar Hrafn hefur ekkert unnið ennþá. Þótt hann hafi verið flottur á Breiðablik þessi, hvað er þetta, hann er á 3. ári. Já, ég er alveg sammála þessu, sko. Já, ég meina, þú veist, þegar þú horfir á nöfni frá ofan, þá er bara erfitt að setja hann ofar. Ok. Ég er með Óla Jó í 3. Já. Óli Jó svolítið fannst mér í tíma sem ég fyrir að hann kom inn í FH. Bara var með voðalega lítið í höndunum og brotin hóp. Ertu með Óla Jó fyrir ofan Óskar Hrafn? Já, ég með hann þar. Það er ekki galið. Nei, ok. Nei, það er ekki galið, myndi ég segja. Óli Jó líka bara, þú veist, mér finnst Óli Jó alltaf spila flottan fótbolta. Árangursríkan og valsliðið 2017-18, það er svona eitt besta lið sem ég hef séð bara í íslensk fótbolta síðan ég byrjaði að fylgjast með, sko. Já. Fyrir utan kannski FH þarna fyrstu árin, sem ég byrjaði að fylgjast með. Sem að hann var með líka. Heyrðu, 3. sæti, öðru sæti er ég með Rúnar Kristjánsson. Já. Alltaf verið mjög hrifinn af Rúnar, þótt að gangi ekkert rosalega vel í honum núna akkurat. En hann nær 3. sæti með KR í fyrra að gleymist. Þú veist, á tímabilið sem var mjög lélegt hjá KR. Og ég líka bara, þú veist, það sem var heyrt af Rúnari og
hlusta á þáttir einhvern daginn, hann pælir mjög mikið í svona samskipti við leikmenn og maður sér það bara svona þegar hann vinnur leiki og þegar það gengur vel, leikmenn alltaf 100% með honum og hann kóngurinn, hann kallinn. Hann ekki með stigametið eða? Er ég að bulla? Jú, hann á hann ekki með stigametið? Hann á að held í 2012 og síðan hefur það einu sinni verið jafnað. Og það var hann, en það var hann 2016. Já, okay, já. Það fínt ef einhverju jafnað, þá er það hann. Já, mér varst líka mjög gaman eins og við komum inn á hann að hann elskar Jörgen Klopp því að mér finnst hann vera Jörgen Klopp bestu deildarinnar. Ok. Svona típan bara. Já. Þetta áhuga. Já. Akkurju? Bara hvað hann fær leikmenn mikið með sér. Já, bara það er bara... Hann þarf, sko, bara glænýtt stell og þá erum við bara að tala Nei, en þú veist, já, líka bara að fá hann í setti, þú veist, hann talar ekki illa nokkurn. Nei. Hann talar vel alla, mann bara, þú veist, ég spilaði 120 myndir eftir hann fór frá okkur, sko. Já. Bara beint eftir ekki hika það, en þá er komið ásnum. Þið viti hvað það er náttúrulega bara einn eftir. Já. Það er Arnar Gunnlaugsson, það er náttúrulega bara erfitt að setja einhvern akkurat núna þetta síðast tímabil annan en Arnar Gunnlaugsson. Já. Hann tekur Víkingslið fyrir 3 árum sem var bara, það var ekkert að frétta hana. Það var bara liðið var bara búið að vera í botnbaráttu heillengi og þú stara undan bara í fyrstild og býr bara tilgjör sem var maskínu í fyrra, sko. Já. Og þetta liðið var bara, þú veist, ekki gott líka bara á vellinum, það var líka bara andlega virtus vera ótrúlega sterkir. Já. Og skemmtilegt að horfa á þessu þættum Víking hótt ég að hennu beða aðeins með það. Þú veist, maðurinn bara eins og hann séðir á að koma inn á í stíðdagskrá og bara hann skegg, sko. Bara hvernig hann mótiver einhvern veginn leikmenn og allt þetta er bara hrikalega vel gert, sko. En þetta er frábær listi og það komum við kærlega fyrir hann. Heimi Guðjónsson svona sjokkringin. Já, maður svona, já, og hún hlýtur að svelgjast á kaffinu þegar hann lögst þær í fyrirmálið. Varstu samt að horfa til þess að því að ég held varstu að horfa til þess að þeir eru náttúrulega, þú býrð ekki til kjúklingasalat og kjúklingaskít. Þú veist, varstu að horfa á, þú veist, að því að ég sé að þú ert að raða cirka top 6 út frá top 6 hópunum og svo neðar, skilur pældur í því að, þú veist, mögulega Hemmi Hreiðars, Siggi Raggi og þessi gæðar væru kannski betri þjálfarar með betri hóp, skilur hvað við? Já, ég skil alveg hvort við en það var bara erfitt að færa rauk fyrir að þeir ætti að vera fyrir ofan þess að gæja top 6, sko, að mínum að því. Heldur þú til dæmis að, tökum bara sér dæmi, Siggi Höskulds var í hvað, 8. sæti hjá þér, svoleiðis. Heldur að Arnar Gunnlaugs myndi ná jafngóðum árangri með lengst lið? Nei, ég er ekkert viss um það. Nei. En Arnar Gunnlaugs, að þú talar að Arnar ætti, nafn hans ætti góða möguleika að fara út. Arnar Gunnlaugs, er hann ekki að fara að trýtla inn í Boston? Jú, líka hann, ég held að hann og Arnar Grétar svona eigi mestu möguleikana. Því að við höfum séð það bara með Rúnar Kristins, Óla Kristjáns, menn sem hafa tengingar úti og hafa spilað úti, þetta virðist vera auðveldara fyrir að fara út. Já. Það var, fyrir Heimi á sín tíma og maður skildi eiginlega ekki, okkur Heimir var ekki farin út á tímabúti, sko. Með að við bara árangur sem var náðið heima, sko. En mér finnst Heimir á að dala. Bara mikið. Þóttir að unni þetta verið 2 árum, sko. Já. Og það sem við erum að láta... Það var líka bara skrítið tímabil maður, það var að vera að stoppa þetta á milljón, sko. Stórfurðulegt, sko. En þú segir Arnar Grétars og Arnar Gunnlaugs, Óskar Hrafn hlýtur líka að vera kandidati að fara út. Já, ég held að hann sé svona með þokkalega tengingar til Danmerkur, bara út frá því að sonur hans er að spila þarna og hann og Magnús Agnar, þeir þekkjast vel. Og Maggi, hann höfður örugglega eitthvað lobbya fyrir honum úti, sko. Já, alveg klálega. Og ég meina líka bara hann var á þessu móti núna í janúar og liðin á örugglega séð eitthvað þar. Algjörlega. Sko, ég vil meina að Bríó, Pilsner, léttöl. Já, við erum þetta með léttöl. Já, þetta er mjög fínt bara. Er það ekki það? Jú, mér finnst áfengislaus bjór bara rock solid, sko. Ég ætla bara að viðurkenna að ég ætla að fá mér 1 bjór í byrjun þáttar, en svo var ég með léttöl og ég fattaði ekki fyrir en ég var að klára hann, sko. Ég ætlaði nefnilega að segja það, sko, en svo var ég bara svona, þetta er bara léttöl. Nei, akkurat. Ég hef lent í því að vera á bar með félaga mínum, erlendis. Þetta var svona bar á fótbolta, þetta var á Asset Alkmaar-vellinum og þetta var eftir leik. Og við sátum hann í svona, ég man ekki hvað þetta kallast, ég veit ekki hvað þetta er, þetta er svona leikmenn koma eftir leik. Já. Og þarna, við vorum að drekka eitthvað 8-9 bjóra. Og hann spyrir mig, finnur eitthvað á þér? Og ég segi, nei, finn ekki neitt á mér, sko. Og lítu á dæluna, á stendur eitthvað 2,5% eða eitthvað. Vorum hann að keyra í okkur, vorum að leiðin út að borða og eitthvað. Ansi gott. En mér finnst,
Já, þetta bara besti áfengisleysi bjór landsins, alveg svo þú ert besti málari landsins. Já, takk hérlega. Þetta ná svipað, Já, mjög sambarlegt. Yfirbörnir eru svipaðir, já. Nú ertu að stofna félag í kringum þín verktakarekstur. Væntanlega Peiti þar með þér. Og Bríómenn, þeir vilja endilega vita, hvernig verkefnastaðan? Allt brjálað? Heyrðu, hún bara þokkalega allavega núna út sumarið, allavega út í júlímánuð, myndi ég segja. Það eitthvað út í verkefnum og maður náttúrulega bara vonar að veðrið vinni með manni. Þetta ræðist svolítið á því. Stundum fáum við alveg mjög rigningamikil sumur og það bara mjög þreytt. Reyndar ekki verið jafn þreytt því að ég hef verið bara vinnandi hjá fyrirtækjum síðustu ára en núna reynir á sko. Já. Ertu komið með einhvern úr úrlingastarfinu á kústinn, á sópinn? Nei, ég mun alveg bíða með það sko. Já. Ég held sér fínt að byggja þetta upp bara sjálfur svona, til að byrja með og svo getur maður að skoða hægt mann sko. Ég alltaf lausið að það þarf að skera sko. Ég veit að það allavega. Sjáum til hvert ég heyri þér. Ef þú verður þreyttur á þessu bankadæmi þá get ég bjalla í þið sko. En hvernig cashflowið í þessu? Í bara málingabransanum? Já. Fyrir alltaf allt bara eftir hversu stórt fyrirtæki og marga starfsmenn út með sko og bara hversu duglegur þú ert. En ég hef alltaf sagt að bara við fullt af bara úlingum sem ég hef þjálfað og krakka sem ég þekki bara þá vissi ég hvað að gera og hefur áhuga að vinna með höndunum og farið bara smiðin, múran, name it sko, bara sem þú er mestan áhuga á. Því að það eru hörku tekjumöguleikar í þessu sko. Ég meina að það umtalað í samfélaginu hvað iðnaðarmenn rukka oft mikið, skilur. Já. Það engin lygi. En ég held svona miðað við kannski rafvirkja og pípara, pabbi minn er pípari svo ég veit alveg hvað hann var að rukka. Þá vissaldið ódýrari sko. Já. En það máling svona það sem að fólk getur gert. Þú getur alveg málað íbúðina eina sko. En þú getur ekki heilspaðslað hana sko. Það ekki sens sko, bara reyndu það. Svo að það svona, Etsy, þessu oft heilspaðslið og nýbyggingar og svo framvegis. Fyrir bara málarar sko, eða komast inn í þannig gig. Já, en eins og svolítið að tala áðan, þarftu ekki að vera með einhvern buffer bara upp á það ef að þú ert kannski með einhver verkefni í gangi sem klárast síðan ekki. Er þetta bara einhver sett tala sem þú reynir að miða við og er hún alveg há eða? Já, ef þú ert með marga starfsmenn náttúrulega, þá náttúrulega frábært að vera með buffer því að annars þarftu bara að heyra í Birki og félagum í Arjónbanka og fá okkur gott lán sko. Sem ég held að einhverjir geri, ég þekki þetta ekki alveg nógu vel, ég ekki það djúpur inn í þessu sko. En ef þú ert þá tekur þú bara þínar average 3 ár og hefur engar áhyggjur þótt þú fáir ekki borgað 2 mánuði. Já, 4 held ég. Nei. Þetta misjætt. Ég held sé bara svo Freyki Dór var að tala um, ég held sé bara misjætt hvað með í mánuðarlaun sko. Þetta hversu duglegur þú ert og bara, því þetta ekkert allt sko tímaköp sem til tilboð og það til dæmis þvílíkur peningur í að mála þak á sumri til, en minni peningur í að mála íbúð sko. Tárast oft þegar þú lappar heim til félagina og segir að þeir voru sjálfur að mála? Nei, þú veist. En sérðu það? Ég sé það sko, alveg klálega. En það eru reyndar mjög fáir vinir mínir sem að mála sjálfur sko, vanlega hringja mig bara og ég græði þetta fyrir það sko. Ég ætla ekki að bjóða íbúðuna mína. En ég sé það klálega og bara, þú veist, en menn eru tilbúin að gera þetta sjálfur, bara allt í góðu sko. Appreciate the effort. Ekki reyna eitthvað of erfitt, því að það getur farið algjört bull sko. Frekar að fá fagmann í þetta. Já. Hvernig er best að hafa samband við? Er það bara Twitter-veikin? Já, það er bara, ég er á jábúðurins líka sko, bara alltaf að hringja mig sko. Já, bara ekki Twitter. Nú ert að fara að fá alls konar símtöl bara. Ekki Twitter-veggin, bara Messenger. Komið nafn á félagið það? Já, þetta er Málkell. Málkell, það er skemmtilegt. Ég var lengi að hugsa þetta sko. Hélamálun var eitthvað pæling á tímabili en mér fannst það ekki alveg nógu gott og... Málkell er gott. Svo vildi ég líka ekki, ég vildi ekki hafa þetta eitthvað svona, þetta auðvitað bara félag í kringum minn bransa, skilur, að mála. Ég vildi ekki hendi eitthvað risastórt eitthvað, málingaþjónusta Kópavogs eitthvað, mér fannst það ekki make a sense, sko, því að ef maður hendir ekkert manni í eitthvað stærra fyrirtæki þá er það kannski frekar pæling, sko. Algjörlega. Dominus menn, byrjum bara að hver er uppáhaldspítsaðin á matseli? Heyrðu, það er Dominos Extra, hún er með hakkinu, eða ekki? Jú. Já. Ég hef alltaf verið mikill aðdáandi hennar. Ég reyndar að mínus skinkuna. Gerir það með allar pítsur sem eru skinku á Dominos. Já. Ég er ekki mikill skinkumaður á pítsu. En þú ert áleggja maður greinilega. Já, ég fílanlega að hafa þær þokkalega drekklanar, sko. Já. Eins og frændinn á spaðanum talaði mér að var að prómóta stæðið sem. Þetta var allt drekklaðið. Sem að ekkert allir eru hrifnir en ég fíla líka bara mjög basic, velja bara sjálfur pepperoni, rauðlauk og svartan pipar. Það er mjög gott. Smekkur á mínu skapi.
Já, dómarsmenn þeir eru sérstaklega ánægðir með hvað úrt vel að þeir í erlendum atvinnumunum, sérstaklega sem að við eigum og þá aðalega. Ef við tekum stutta skýrslu fyrir okkur, hvernig meturðu stöðuna okkar mönnum í dag? Allt í lagi, ekki nægilega margir í þessum bestu deildum, en það alveg margir af þessum ungu strákum í dag sem ég hef trú á, sko. Hákon Arnar Þaldumis, Ísak Bergmann, við getum nefnt á þessum dæmi. Og það eru fleiri aðna, þú veist, Kristján, kannski fullsnefnt að segja til hann núna, en ég held að hann verði frábær leikmaður, og Risteit líka. Og Albert náttúrulega kominn í top 5 deild, þótt hann hafi nú verið að falla. Hann fallinn eða? Já, samkvæmt Hjörvar í dag, þá sagði hann að það var innbyrðis á Ítalíu, og skildi ég að þannig. Ég ætla ekki að sverja fyrir það. Okay. Og svo var náttúrulega Þóri Jóhann var að fara upp og Guðlaugur Viktor, ég ætla nú ekki að taka Guðlaugur Viktor í einn af þessum ungu strákum en bara geggjaður árangur í honum að fara upp. Og ég myndi stöðuna bara ágæta. Mér vantar fleiri varnamenn. Já. Við erum fínir í bakvarðarstöðunum allavega hægra megin, sko. Við erum með Valgeir Lundal og Alfons Samsteð þar sem eru báðar uppleið, sko. Brynjar Ingi, ég trúi honum. Já. Það er ekkert hörku öflugan með sér, mínum að því. Ég veit ekki hver það verður. Já, en þetta samt, hann samt að telja bara upp, þú veist, við erum bara að fara aftur í svörtu tímana. Nei, það alveg bara það sem ég tek út úr þessu, þessi leikmenn eru bara á aldrum 16 til 18-19, sko. Það alveg þó nokkur ári að þeir sé að fara að karja okkur eitthvað, sko. Já, ég með líka plan fyrir KSÍ, sko. Okay. Nú á bara að taka þjóðadeildina og tapa öllum leikjum, sko. Svo verðum við bara mættir í D-deild, tökum bara Norður Makedóníu á þetta, keyrum okkur á EM. Okay, þessi strákar verða á svona 24-5 ára, byrjaði svona rétt að píka, sko. Já, þetta er gott plan. Já. Engar áhyggjur, við töfum hvað smör öllum leikjum, sko. Þetta plan er nú þegar á skrifbanu. Það er á vegferð. Já, löngu byrja á þess að vegferð. Já, Guð blessi bara þjálfara landsliðsins sem fyrir þá vegferð að þegar Birkir Karl verður óður, sko. Þetta er einhver kröfuharðasti stuðningsmaður landsliðsins sem við þekkt, sko. Samt með 1 titil á bakinu, sko. Já. Við erum fótt Davíð Kristján í landslið. Já, ég er sammála því. Davíð Kristján Ólafsson. Þeir eru mjög góður í Svíþjóð hingað til með Kalmar. Já. Ég veit bara ekki hvert það er. Þeir eru gríðarlega ánægðir með hann. Veistu hver það er? Það er bara... Besti vinstri bakvörður á Norðurlöndunum. Já, hann er líka bara, hann var í, held að veri Honninöts-seríu og auglýsingunum ára yngri. Já. Yes. Hann var held ég að leika í Latabæ. Já. Hann er svona létt mótil í dag, sko. Hann var svo góður í Breiðablik líka og þetta er bara, já. Því að við erum bara, þú veist, það eru að fáir í vinstri bakvörður. Jú, við erum með Bödda líka sem er að spila deild fyrir neðan í Svíþjóð. Guðmundur Þórarinsson er í Álaborg, hefur verið svolítið meiddur til að byrja með og ég ætla ekki að afskrifa hann er hörkur leikmaður líka en hvort hann hendi sem vinstri bakur í íslenska landsliði veit ég ekki. Nei. Það var alltaf ekkert verið neitt eitthvað magnaður í þessum leikjum hingað til en ég ætla ekki að dæma fyrir það því að þetta verið í algjöru bulli. Líka við höfum engu að tapa núna. Nei, það er málið. Já. Finnst þér einhverjum vera að vaksa skott og vera að gera sig tilbúin í heimför aftur í bestu deildina? Já. Ég var alveg trúa í hvort sem að verði sko í sumar eða eftir tímabil þá held ég að Jón Gunni Fjólusson komi heim. Okay. Ég heyrði að fjölskyldan hann sé komin að mestu liti heim sko. Var að kaupa sér íbúð í Kópavogi. Já. Þetta er skúp. Við erum til í hann. Já, ég er til í hann. Já, einhver ungur sem að svona gæti verið á leiðinni? Brynjólfur, já. Þetta verið ekki gengið á Brynjólfur hingað til en ég hef trúið að Brynjólfur muni harka. Þú veist, við sjáum bróðir hans núna, hann er búinn að harka í Hvíta-Rússlandi, sko. Já. Var eitthvað meiddur í fyrra og ekki mikið í liðinu, en hann er búinn að vera eitt besti leikmaður þegar ég hef ekki bara besti samkvæmt mínum manni Sigurjóni Jónssoni. Sem að fær góðar fréttir á honum. Þá var hann búinn að vera bestur bara hingað til. Sko, með við Söris horfður á alla leiki í Hvíta-Rússlandi, sko. En ég vil svona sjá Willum fara á level, þú veist, þetta er auðvitað fínt level, örugglega bara, sko. En fara í deild þar sem maður getur fylgst betur með honum. Bara, þú veist, til dæmis, ég get alveg sé Willum í bara til dæmis Silkeborg eða eitthvað svona. Já. Sem er í 3. sæti núna í Danmörku. Hver er statusin núna á þessum 35 Íslendingum sem fóru hann til Ítalíu? Misjafn bara. Já. Nokkri bara komnir aftur heim sko. Hann er að koma heim, hann Gísli Gotti. Hann verið að tala um að hann verið á leiðinni í Víking. Lukas Logi var að koma aftur í Fjölni líka. Já. Og ég held líka bara, þetta lúkar þannig, og Davíð Snær var að koma aftur náttúrulega. Já. Að þeir séu, þetta er low risk, hæri vart fyrir Ítalana. Já. Bara buy low, sell high. Já. Eins og það segjum. Maður var með close-up. Þeir eru tilbúinir að,
skoða þess að gæja 1 ár og svo bara sjá þið til, skilur. Já. Og líka bara fyrir eins og Davíð Snæ bara, þú veist, hann fór í Letsi sem að fara upp, sko. Komnir upp. En þú veist, ok, þú segir misjamt, ok, við erum með eina hittisög á þessu sem er Þóri Jóhann. Já. Við erum með andra fann sem fór í Bologna og spilaði þar eitthvað, en hann sko kemst ekki, hann fær ekki að skúra þetta í Kaupnahöfn, sko. Nei, ég held að það er líka bara stór mistök í andra fann að fara, sko. Sérstaklega frá Ítalíu. Já, en kannski bara hafði hann eitthvað aðra kostur á völ. Jú, hann hafði bara kosti í B-deild. Ok. En SK var náttúrulega bara geggjaður klúbbur og ég skil hann vel á þessum tímum út að vilja fara þangað. En Mikael Egill, hann hefur verið svolítið meiddur í veturinn og hann var keyptur á milli liða, sko. Arnór Sig, sorgarsaga. Já, algjör, bara því miður, sko. Ég vona bara að Arnór Sig finni sig aftur, sko. Já. Það verið ömulegt í honum í vetur. Hvernig þú fylgst meira með en flestir? Þú reytar bara Albert Guðmunds frá því að mætti í Genoa, hann var eitthvað byrja á bekknum, svo veiktist hann eitthvað, skora hann alltaf á móti Juve annan daginn. Er þetta vonbrigði? Nei, það er náttúrulega vonbrigði bara liðað fallið, sko. En hann var náttúrulega að taka risa séns en hann fer þarna, sko, bara með stöðuna þegar hann kemur, sko. En gæti hann vald elst við að fara í B-deildina og skora og lagt upp slatta? Já, ég held að hann geti það alveg, en þetta er mjög skrítin deild, sko. Myndirðu ráðleggja að vera áfram með það? Það er eftir hvað möguleikann hefur. Ok. Þá komum við að Riddarasögunum frá okkar allra helstu. Keli, nú þetta koma þér í stellingar, sko. Ég get alveg sagt þið það. Er verið að pakka með saman hana? Nei, ég veit ekkert það. En ég ætla að fá að blása í lúðurna og henda einhverjum góðum betta hérna. En við þakkum öllum Riddurum fyrir að vera með okkur og við hvetjum á endilega til þess að gefa okkur einhvern á Spotify. Já. Af því að það munar það. En þá komum við að spurningunum, Kili. Ertu klár? Já. Við lögumst á stúfana fyrir þátt og unnum okkar vinnu. Ég heyrði það að hirti í Herðisnævar Jónssoni. Það kom í ljós. Gleymdir einum, sko. Kom upp á daginn að þú varst þekktur fyrir að leggja þig ítrekkað og skemmtist helgar á tímabili. Það er alveg rétt, sko. Ég átti þetta að leggja mig, en alltaf, ég er, eins og þið sjáuð, ég er mjög léttur einstaklingur. Já. Og ég má ekkert vinna eitt rosalega miklu, sko. Nei. Á stundum þegar maður kannski búið með aðeins og marga og tók maður smá kríu í sófanum á B5. Já. En oftast vaknaði ég bara miklu feskari, sko. Já, það ekki? Já. Hvað voru þetta langa kríur? Kannski korter, tími. En stundum á maður alveg game over og það hent manni bara inn í taxa, bara drullaðir heim. Þetta gerist nú ekki oft, sko. Þetta var ekki að gerast hverja helgi, þetta gerist annars slagið. Varstu þá að vinna með bara þínar 3-4 milljónir og skellara flöskubor þar sem varst í leiðri eða var þetta? Nei, ég hef aldrei á það mikið nema ég keypt mér íbúð bara. Já. Sá bara peningu voru á sparnaðarreikning, sko. Ja, en hvar fannst þið best að leggja? Voru einhverjir staðir sem að... Það var hann, já, þegar hún lappar inn á B5, eða lappaðir inn á B5, þá var hann á hotskilju. Já, sætla mig líka. Bara smá horfið beint á henni, fólk kemur alls svo mökka inn að sá mig enginn þar. Svo það var bara fínt að vera svona smá fyrir hotni, þetta var svona eins og Óskar Rapp bara að vippa sig fyrir hotni að það að vera taka víti á henni, og var svolítið hannig, sko. Þá vaknaði bara og vaka sig enginn í kringu þig bara og bara lappaði aftur úr dansskóli eða á barinn. En fannst þér þá bara góð hugmynd? Þú varst að dansskólanum og syngið á Trælandi og varst bara, heyrðu, nú tek ég hérna góða kríu hérna í kortið. Nei, þetta er náttúrulega bara aðtekaðist þannig. Ég sestist kannski bara með ykkurum eða, þú veist, bara einn mögulega alveg gjössalega game over, svo bara slöknaði á manni. Já, en komst tvíhildið tilbaka? Já, alltaf tvíhildið tilbaka. Aftur lögst á stúfana og í þetta skipti var að frá áræðilegum heimildum að þú hefði svo á svefnsofa heilt suma með teppi. Já, þetta var í Hlíðaveginum. Hlíðaveginum, það var geggjuð íbúð sem við leigðum, ég og 2 vinir mínir, Guðmann og Gústi. Og góði tímar. Já, ég sko, þetta var basically svona 2-3 herbergi íbúð, þú veist. Eitt herbergi var gömul kompa sem var búið að breyta þegar við tókum við þessu í barherbergi. Það var bara bar og drykkir og bla bla. Nefnum að við rifum barinn út og bættum við bara rúmi inn. Okay. Og þetta var bara rúmi, var bara veggur í vegg, sko. Það var ekkert hægt að sofa þarna, sko. Þú veist, ég frekar chillaði gæja og ég frekar næjusamur og ég var ekkert bara eitthvað sækjast í það að þeir færu þarna og Guðmann er náttúrulega 1,95
Já. Og Gústi, þú veist, ég veit að hann ekki nefnt þessu, sko. Svo ég tók þetta bara á mig og endaði ots með því bara ég fór út í sófa og ég bara sofnaði þar. Já. Með gott teppi og mjög skítsama. Líklega af ykkur þreif líka Guðmann oftast með gesti. Já, fæst og bera minnsta ábyrgð því. Herru, frumherramenn, þeir eru aftur með skoðun dagsins og þeir vilja aðeins ræða eins og fræktir orðið, þá varstu bílprófslaus, þá til að varst 25 ára. Þeir segja bara að það eitt og sér afrek og bera hrósunum fyrir það. En sagði ekki öll sög þar, eða hvað? Ég fæ bílprófið 22 ára. En basically fæ ég það 25 ára því að ég var búinn að vera með það í svona 3 mánuðir í mista. Já. Í miðum að það fæk sér nokkra bjóra og taxaröðinu var aðeins og löng. Bílinu var þarna rétt hjá. Og maður keyrði heim. Já. Manstu... Gott, samt, ég ætla bara að koma inn á að þetta er alltaf með dag, bara heyrir heifli. Já, algjörlega. Manstu að, líka þarna var appið ekki komið að heifli. Nei, appið er komið núna, sko. Hvernig æxlaðist þetta? Ég keyrði á. En ég keyrði ekki á neitt, sko. Sem betur fer, því að þá er ég örugglega ennþá niðurbrotin í dag við því. Ég keyrði á vegg. Svo vegg, skrítið að segja vegg. Þú lendir á vegg allavega. Ég var að keyra í slaufunni á Hlíðarenda, var bara nýkomin út úr bænum. Þar lendi ég utan í kanti. Og ég lét ekki degan síga, ég ekki orða það þannig. Og ég held áfram. Og það var eitthvað sámörglega og tilkynnti mig eðlilega og ég var komin eitthvað aðeins lengra og þar var ég bara stoppaður. Já. Og ég þekk það frá löggunum sko daginn eftir að ég hef verið einhver heiðarlegasti gæi í heiminum. Já. Ég bara var ekkert að reyna að þvæta fyrir þetta í 1 sekúndu og ég sagði þeim bara svona væri þetta og fekk að sofa aðeins úr mér og svo var ég bara mættur heim áður en ég vissi það. Já. Sko, enda heiðarlegur maður. Kannski of heiðarlegur. Ágúst Örn og Hörður Snævar höfðu reyndar orð á því að þú væri versti bílstjóri sem að þeir Já, ég er hræðilegur og ég meina kærasta mín segir þetta líka sko, ég er eiginlega með ekki touch fyrir því sko hvenær er að bremsa og hvenær er að gefa í sko. Já. Og þetta er eiginlega mjög skrítið að keyra með mér. Ég er vissulega búinn að bæta mig sko, ég var hræðilegur á sín tíma sko. Og ökukennari minn sem er pabbi vina minn sem er ágætis félagi minn sko. Hann talaði líka um þetta og honum fannst bara fyndið sko. Já. En jákvæði þessu ég hef bara einu sinni klest á. Það var bara aftan að keisla í bara umferð sko. Ég hef aldrei klest eitthvað almennilega á sko. Nei. Svo ég er ekki verið en það allavega. Já, einmitt. Reiki það Ágúst Örn og Hörður Snævar. Akkur ég er að dreif út sneiðum hérna. Af því að ég held við það allir sameiginlegt að vera, hafa verið slappir á beinskiptan bíl, heil lengi. Já. Hefur þú einhvern tímann keyrt beinskiptan síðan þú fekst bílprófið? Já, ég skal gera þess að sögu stutt og ég mögulega get, en ég var að kenna út á landi fyrir 1-2 ára síðan og ég náttúrulega kann ekki beinskiptabíl og eina ástæðan fyrir að bílpróf er að því að þetta var félagi pappa minn sem var sem prófaði mig og frumherri aftur og svo var ég að kenna út á landi og ég fekk út bílalögubíl. Þetta er reyndar áfellisdómur á frumherri að það hver sem er sem kemst í gegn. Já, reyndar afsakið. Nema svo lendi ég bara í minn einkaþóttu að fara að kenna út á landi og svo bara mæti mig bíl sem er alltaf beinskiptur. Og ég náttúrulega fæ bara svita kast, skilur ég bara, nei, anskotin, hvað á ég að segja, ég þóri ekki að segja eitthvað, herru, get ég fengið annan bíl eða? Herru, nema ég ætlaði bara að láta þetta ganga, svo ert ég að bakka með hann úr stæðinu, og þeir eitthvað, bakka með hann úr stæðinu, ég náttúrulega kann ekki þetta beinskipta bíl, skilur, og þeir eitthvað, alltaf virka bílina? Já, farið því bara undastráka maður, ég reddi sem maður eitthvað neginn, nema þeir biðu eftir mér í svona hálftíma og ég eitthvað, nei, þetta er allt í góð. Ég veit ekki hvað ég er að fara frá sögu, en það endaði semst þannig að ég þurfti að viðurkenna svona klukktíma setna eitthvað, maður er nú búinn að gleyma hvernig maður gerir beinskipta bíl, sko. Þannig að, já, ég er líklega verri dræfur en Keli, sko. Og ég segi ykkur sturlaða staðreynd. Já. Ég er með bílpróf á sjálfskiptan. Ég má ekki keyra beinskiptan. Nei. Jú, þarna ég var með bílpróf á beinskiptan fyrst. En svo var ég eitthvað svona rétt árin ég var að fara að taka bílpróf aftur, ég þurfti að taka allt aftur, sko, ég þurfti að fara í svona ökunýingaskólinn er verra orðið yfir þetta heitir eitthvað annað líka. Já. Þar var ég reynda með nokkrum fótboltamönnum sem ég ætla ekki að nefna skemmtilega týpur og þá las ég mig til að það væri nýtt á Íslandi að það væri að taka bílpróf á sjálfskiptan. Já. Og ég hjólaði náttúrulega bara beint í ökukennara minn og sagði bara, heyrðu, eigum við ekki bara hjólið þetta, þú veist, ég kann ekkert á beinskiptan lengur, sko.
og hann sagði, jú, bara keyrum á þetta og heyrðum í frumherja og ég tók bara bílpróf á sjálfskiptan og fekk bara 0 villur, sko. Já. Því ég held ég tók bílpróf á beinskiptan, ég held ég að verið 1 villu frá því að falla, sko. Já. Það var bara, hún sagði bara, þú varst nálægt í bara í beigjunni inn í frumherja að falla, sko. Já. Það var bara, ég var einhvern veginn hannig, sko. Þeir eru nefnilega harðir í frumherja. Já, þeir eru grjótarðir. Og ég með dálíka vinnubíl sem er sjálfskiptur og þeir eru ekki margir, sko. Nei, láttu mig þekkja það. Ég reyndar líka með eina sögu, sko. Ég var svolítið að vinna með það eftir ég fekk bílpróf. Mér ást fínt að taka 1 árekstur á ári, gera það í 3 ár. Og þetta fór alltaf stigvaxandi. Fyrsta var ég bara að gera niður einhverja brekku í snjóstormi og var að skutla einhverjum félögum mínum á djammið og nei, ég enn svona 10 metra og bara ég hef alltaf tíminn í heiminn til að hugsa mig í gang. Næsta, þá var ég á truknum, skutla stelpunum eitthvað, systri mínum og ég bara bakka. Já, lendi bara á einhverjum minnsta bíl sem ég sé og kona kemur brjáluð út og pappi kemur hana þvílíkt við sem, sko, og hún alveg trillt, sko. Og pappi keyrir bílinn út og bara tekur helminginn af litla bíl með, sko. Og þriðja var best. Þá var ég að skutla Þorgerði Katrínu. Já, þessi góð, þessi góð. Og já, er þetta nýðara? Þess. Alltaf hana. Þá sólinn í augun á mér, rautt ljós, mótorhjól fyrir fram mig. Og það var leikur í gangi Hlíðarenda og ég var svona að píra augun. Já, það fekk ég sólinn í augun, sko. Þannig ég heyri þetta bara, keyra á stað. Nei. Mótorhjóli var samt ekkert farið á stað, flýju 10 metra og hann einhver 8 metra þarna í leðurjakka, sko. Það var einhver flugmaður nýkomin úr nætuflugi, sko, aftur alveg trilltur, sko. Og ég fer beint út af bílnum og segi bara sorry. Og hann ætlaði að hjóla í mig, ég sverða, sko. Já, svo sá hann þig. Svo kemur Þorgerður Katrín út og gat miðla málu sem betur fyrir, sko. En ef hún hefði ekki verið með mér, þá væri ég sennilega ekki hér í dag, sko. Já, ég hef lent í einu svona þokkalegu bílslýsi þar sem ég held ég væri bara á tímabili að fara að deyja, sko. Þá var það henni að ég var á vinnusvæði að mála eitthvað og síðan hringi síminn og ég ekki með handfrjálsan og ég legg bara eitthvað svona út í kanti innan gæðslega betur, bara risastórt bara svona malarsvæði og fyrir framann mér bara risastórt trukkabíl og hann var bara hann að kyrstaður og ég var ekkert að stressa með honum, sko, bara var hann fyrir aftan hann bara svona frekar nálægt honum, sko. Ég hugsaði bara hessi ég bara í róleitum hana. Síðan ég bara í símanum. Hún lít svona niður og eitthvað að spjalla, síðan bara lít ég upp, þá bara hann að koma bara á bara siglingunni, bakkandi. Nei. Ég meina þetta var bara, sko, risa trukkabíl, sko. Og ég fæ bara þið viti hvað svona játnið neðst á trukkabílum. Já. Ég fæ það basically bara í bílinn, skilur. Og hann átti að sjá þessu mjög fljótlega, skilur, og hann búinn að skjóta mig tilbaka einhverja 5 metra, sko. Og hann stýgur út úr bílnum og eitthvað trilltur út í mig og ég var nú bara frekar rólegur í og sagði bara, heyrðu, stringjum bara í hvað heita aftur? Það eitthvað fyrirtæki sem mætir á staðinn, bla bla bla. Árekstur.is? Já, það hann. Og hann kemur og metur þetta og síðan bara 2 dögum setna að búið að borga bílinn. Já, það, já. Það var hann bara metinn ónýtur. Það var bara veisla, þetta var hann frekar lélugu bíl, sko, ég var bara sáttur með það. Og það sem ég fekk fyrir hann hefði alls ekki átt að kosta það, sko. Nei, við kunnum þeim bestu þakki fyrir samt. En við höldum áfram að taka Kela lífi. Ég er bara farin að svitna. Nei, við vorum núna aðeins að hjálpa hann, við vorum báður að taka sjálfa lífið þannig og nú er allt komað að Kela. Já, það er svo þannig að mér er það mikið drullu sama að ég megi koma nánast með hvað sem er, sko. Já, það var einmitt nokkar sögur sem við fengum. Ég viðurkenni það að þá fékk ég spurði hann fyrir þátt hvort við megum taka þetta. En ég ákvað bara að taka þetta. Hvað er með það? Go ahead. Já, þetta er svona saga sem við fengum senda. Þá var Keli eitt kvöldi búinn að ákveða að vera edrú. Hann var á rauða Renault Megane bílnum, hennar mömmu sinnar. Það er eitthvað Pep-síndala sem nokkri góðu menn voru að detta í það. Keli að sjálfsögðu keyrir niður í bæ. En sagan endar ekki hér, því að Keli endar í Blackout. Þetta er sagan á hann. Þetta er sagan á hann, já. Þetta er basically, ég er búinn að segja þessu. Ok, en þú glemdir Renault Megane. Ég eyðilega bíluna með mér satt. Ég borgaði hann tilbaka. Því að hefðu, sko, tryggingarnar borgaði tilbaka, sem var alveg hægt, sko. Þá hefði það verið þannig, sko, að mamma hefði fengið allt tilbaka úr tryggingunum. En svo hefði komið bara reikningur í heimabóka minn. Sælvinur 1 milljón. Já, takk. Svo ég bara borgaði tilbaka nokkur mánuð. Vel gert. Já, ok.
Hann tók þess að sög og pakka henni saman. Hann veitt hana bara. Peiti menn eru mikli starffræði snillíkar og þeir hjóti á fyrst 3 í starffræði í 103 í menntaskóla. Þá var það held ég, er þetta rétt með farið hjá mér, það var 4, 5, 4 og svo 3,5. Þetta var alveg meiri sér líka sko, ég fjall fyrst í 103, svo fjall ég í 102 og svo aftur í 102. Og svo, já, ég meiri sér sko, þarna ég basically, þarna maður úr MK á sín tíma rekinn sko, en ég var hættur og ég var að fara að læra málarann sko, í tækniskólanum. Var alveg búin að ákveða það. Það bara verið bónus að ná þessu prófa og taka það með sér inn í tækniskólan. Það hefði verið gulrót sko. Og ég fjall líka í fyrsta skiptinu í tækniskólan. Svo ég basically fjall 4 sinnum í röð sko. Já. Ég sagði eiginlega bara einhver frá því sko. Var það þristu þar eða? Það var eitthvað djók líka sko, en svo heyrði ég bróðum mínum fyrir 5. skipti, bróðum mínum mjög góður í starffræði, náttúrulega útskrifaður sem viðskiptafræðingur. Hann sagði, ég hjálpa þér það mikið að það verður ekki séns að þú getur fallið og ef þú fellur, þá held ég að fari bara í næsta próf fyrir þig sko. Já. Heyrðu, Ágúst Örn, hann er meina spurningu hérna. Hvað heldur að vera eitt í hitaveitu kostnað yfir ævina vegna tíðra baðferða? Keli er þekktur fyrir sína frægu baðferðir, aldrei sturta. Keli er eyða 1-2 klukkustíma á dag í baði samkvæmt okkar heimildum. Ekki lengur, ég er ekki með bað í íbúðinu sem ég bý núna. En ég er rosalegur baðmaður og við vorum með bað á Hlíðaveginum. Já, ég fór örugglega hverjum degi og sko á föstudögum eftir vinnuvikuna þá gat ég alveg legið þarna með 4-5 bjóra bara í sko 3 klukkutíma sko. Og businessmaðurinn í Gústa og nirvillin á þessum tíma þegar Gústi var í háskóla og var að vinna á bílaleigu og var mikill og hann var reglulega að láta mig heyra og ég bara skilja núna, það var oft hárhitaðurreikningur. Algjörlega. Varstu að vinna með baðbombuna? Nei, bara sjóðandi heitt bað og stundum kannski slökkti maður ljósið og kveikt á kerti og með svona eitthvað að bjóra þetta í kring. Varst með tölvuna með þér eða ekki? Jú, ég með tölvuna alltaf svona on the side sko, ég var að spila músík eða horfa okkar þætti eða eitthvað. Já. Og svona, ég held ég eyðilagt nokkrar tölvur út af þessu. Rakkinu var rónan helítið mikið svona. Algjörlega. Tommy Þórat spyr einfallega, er það rétt að Keli Hörðusnævar og Viktor Unna voru handteknar 2010, þetta er alveg ferill. Keli var þá vakinn heima á sér 2 óeinkennisklæddum lögreglum. Já, þetta er rétt og þetta er ótrúlega fyndið að sagði Hödd ekki frá henni, var hann ekki spurður út í henni á sín tíma? Hörður var spurður út í... Ég var alveg til að fá hann að vinka. Já, þetta var þannig að ég og Höddi voru nýri bæ, ég var held ég 17 ára og ég var 17 ára og Höddi 18 ára og við bara erum á leiðinni heim í taxa og Höddi sá okkur eitthvað players. Það er önnusaga, ok, þá er það bara frábært og við förum og stoppum á N1 fyrir ofan Vodafone höllina hérna held ég þá, Origo í dag og fáum okkur pulsu og það kemur ekki heimilega á mér. Ok. Og Höddi græja með eitthvað þarna og svo fer Höddi eitthvað að kíkja á heimbóka sinn og það var ekkert eitthvað mikið til heldur í honum sko. Ekkert mikið að frétta? Nei og sko við vorum á leiðinni heim til Hödda sem að bjóð þarna hjá mömmu sinni og pappa upp í sko Þingunum sem er bara eiginlega eins langt frá bænum og kemst sko fyrir utan kannski Mosó og í Lindakverinu pikkuðu Viktor Unnar upp sem var eitthvað þarna okkur vappi þarna í einhverju eftirpartí og það var náttúrulega ennþá meira á mælirinn þá og þegar við vorum konur upp í Þinginu var held í mælirinn komin í svona 15 skall og við áttum ekki fyrir því sko. Já. Og ég fyrir að setja svona símanu og Hödda bara heyrðu, við getum ekki borgað þetta, við verðum eitthvað að gera sko. Og við komumst að bara að þeirri niðurstöðu að stoppa í hverfinu fyrir ofan Hödda og hlaupa út. Taka bara rönnið. Þetta var taktík hérna ekki á þessum tíma? Þetta var bara, þá voru margir að gera þetta á sín tíma. Þetta var mjög þekkt og bara, þetta er ástæðan fyrir að kameru voru settar í taxana sko. Já, reyfill. Og þarna við bara hlupum frá honum og fórum heim til Hödda allir 3. Ekkert mál og bara vöknum daginn eftir og jú, þetta er ljótt að gera þetta því að þessir menn eru náttúrulega bara að vinna sína vinnu sko. Já. Og þarna þessum tíma ertu kannski það ungur og vitlaus bara. Ertu ekki það svona með mikla samvisku að fá okkur samviskubitt sko, svo þetta var bara að halda áfram með lífið og svo er mánudagur og ég bara er heima þarna hjá mömmu og pappa og bróður minn er nýfluttur heim úr háskóla í Bandaríkjunum, bara í einhverju millibilsástandi heim með mömmu og pappa þarna og dingla bjallan og hann kallar á mig að fara til dyra. Ég lít út gluggann, þar eru bara 2 gæjar bara
í basically borgarlegum klæðum en samt svona, þetta voru eitthvað svona svarti jakkar og gallabuxur og ég hugsaði fyrst bara, er þetta handdrukkar eða, hvað í gangi þetta? En ég, opna hurðina og svona bróður minn síðan svona, fylgir eftir hann Eriks þarna og þeir segja bara, Hrafn Pétur Ágústsson, þú ert handtekinn fyrir að berja leigubílstjóra og ræna honum pening sem var algjört kjaftaði og ég bara, segi bara, þetta bull og bróður minn mætir eitthvað og þekkir hann annað gæjan. Það var það gaur sem var í handbolta í HK og svipuðum tíma á hann og hann spjallar eitthvað við hann og hann segir bara, hann gerir þetta aldrei en blá blá og hann bara, já ég veit það en við verðum bara að fara með hennar á stöðu og taka skýrslu og allt það, því ég var búinn að segja bróða mínu söguna, hann vissi alveg hvað var að frétta, og þarna við förum hann á stöðu og við erum hann ég ykkur í skóta Octavíu bara með svona leynibíll hjá löggunni, bara venjulegur skóta, og þeir segja mér að hötti sig á leiðinu upp á stöðu líka og bara búið að heyri í honum, en Viktor Unnar, það var eitthvað erfitt að ná í hann og ég gaf þeim eitthvað númer sem var, ekki á já.is eða eitthvað hannig og þeir hringdu í hann, það svaraði ekki og þarna, ég vona ég sé ekki, Viktor Unnar nú fyrir eitthvað chillaga, ég held sé ekkert eitthvað, segja eitthvað bull, ég það vissi þetta allir líka á sínum tíma, þá svona mæta þeir inn í dönsku tíma í MK, bara lappa upp á honum, segja við bara kennarinn, heyrðu, við þurfum að tala við einn nefnda hérna, loka tölvunni bara og segja þessu sömu setningu sögðu við mig, bara fyrir framann fullan tíma nefndum, og hann alltaf byrjaði að kafa mald í móin fyrir framann fullt af fólki, hann bara, þetta bull og ég bara hef vilja eiga þetta moment á teipi, hann hefur bara lýst þessu fyrir mig, ég sá þetta aldrei, og svo mæti Viktor þarna og við förum allir í skýrslutöku sem alltaf var versta fyrir mig, ég var náttúrulega 17 ára, svo mamma mín þurfti að mæta með mér í skýrslutöku. Og þarna, hún náttúrulega bara trúði þessu enga veginn, henni fannst það bara bull og svo náttúrulega segjum við bara allir nákvæmlega sömu söguna sem var rétt saga. Og þarna, þeir eru farnir að kaupa þetta. Bara þeir svona segja við mig, ég var held í síðastur inn, bara með það sem allir búin að segja, því mamma satt með mér og hún var að reyna að fá eitthvað meira út úr þeim. Þá er þetta ekki sen, Þetta bara eitthvað bull, segja þeir og þarna við löpum hann út og svo einhver ári seinna var þetta bara, fellt niður, þetta fór aldrei inn í kerfið, Og þá var það þannig að við náttúrulega ströðum kortið á N1, gaurinn fer í myndaveldun á N1, fær leyfi til þess, leigubílstjóri veit ég hvað það mátti einu sinni, þá var örugglega steik að vinna bara og fær kortafærslunar líka. Bara hverjir voru að kaupa einna klukkan þetta því að hann man alveg klukkan hvað hann var N1 Dýr pilsa. Já. Og svo heyrði ég seinna meir frá öðrum leigubílstjóra að gaurinn hafi mætt blóðuðunur á stöð sem að gerði þetta náttúrulega alvarlegra en þá hann náttúrulega framkvæmt það sjálfur. Já. Það er rosalegt. Og það er náttúrulega ástæðan fyrir að, leynirlögreglan mætti og hann tók okkur, Já. Og þetta er náttúrulega bara ruglað dæmi, En, rændum á hann 30 skall gátt og að taka hann veski, taka 30 skall út og hlaupa í burtu. Nei. Þetta er 17-18 ára guttar allir bara blásaglausir fótboltamenn sem kunna hlaupa, Svo þetta er góð saga. Já, þetta Mjög er góð saga. rosaleg saga. En Það er líka að vera að hrósa okkar mönnum sem komið með sögurnar. Já. Algjörlega. Helviti gott. Svaraði með öllum heiðarlega. Já, þú gerir það. Virkilega vel. Ég geti sagt ykkur að klippa en gerði það ekki. Já, akkurat. Þú tekir að gera það. Nei. Það er komið að El Grande. Fíla. Kemi eru auðvitað harðir kallmenn og þeir eru einnig harðir dokkmenn. Já, það er svoleiðis. En það eru við líka. Hjörvar er geitin leiknum og búinn að gera ótrúlega hluti með Kjela. Jú, þeir vissi að vera efnilegur en ekki svona góður. Ég er búinn að undirbúa lítinn El Grande sem er eins mikið af dokkskólanum og að verður en við gátum ómögulega sleppt þessu þegar við fengum Kjeli í setti. Svo að... Kjeli, þú segir þessu góður í þessu? Ég er segur myndi ég segja bara. Hvernig er staðan þér á AI? Það verður gaman eitthvað myndi að reikna. Það sé ekki svona 8-2 fyrir mér. Já, það er svoleiðis. Já, ég myndi halda það. Já. Ok. Hann vann held ég að UFC-ið og hvort hann unni formúla líka, En fótbolta? Ég man ekki eftir hann að unni eitthvað í fótbolta. Það geti verið. Nei. Kannski einn El Grande sem hann unni þar. Já.
Það var kannski ein spurningandi viðbútt Já, sem við langar að taka Já, þarna, það er ekkert mál. sem er helviti skemmtilega því að hún kemur beint frá Herri Snævari. Kottu með hana. Ertu sammála því að þessi svartu blettur á þínu lífi hafa hætt í fótbolta í 2 ár og gera skeitir? Varst meira að segja það mikil töffar og hættir að tala og heilsa viniðinu? Já, þetta er þetta, ég hef oft rætt þetta við vinið mína, þú veist, ég sá það ekkert manna úr ykkur fjask og ég held ég að bara ekki sé þér að vera að heilsa mér þarna, en ég var ekkert í miklu samskipti við það með þessum tíma, bara, þú veist, að ég var að hjólabraut og snjóbrauti, sko, en nei, mér varst helviti gaman að hjólabraut og snjóbrauti. Já. Og það voru Gústi Örn var nú með mér á báðu, þótt hann hefði alltaf haldið í fótboltann sem ég gerði ekki, sko. En að fara á hjólabretti og snjóbretti er svona, ég held að vera eitthvað djúpur hérna, hálfgert frelsi og gaman, sko. Já. Og maður var líka, maður var að fleygja sér við Ingólfströppurnar og okkur reil og eitthvað svona, sko. Já. En þetta, já. Ég hef rifið stundum í hjólabretti svona seinni árum og ég er alveg ágætur ennþá, sko. Þannig að þetta er ekki svartur blettur? Nei, þetta var bara gaman, maður. Bara partur af æskunni. Ertu með kickflipið á lás, eða? Ég er alveg betri í hillflip. En, já, svona ég fór aðeins að skeita fyrir einhverjum 3 árum og það var gott sumarum. Náði ég þessu flest aftur maður. Sigur. Já, Heru, já. Við erum klárir. Það er El Grande og hann er í erfiðari kantinum, ég get bara sagt ykkur það. Okay. Þetta milli mín og Birgis? Yes. Ok, fíla það. Og við erum að fara í, sem sagt, all time top goalscorers World Cup. Ok. Og það eru 50 efstu. Ég veit að hallar aðeins að þau Birkir, en þú mátt alveg reynda að koma þér í gamla skólan, sko. Þú þekkir alveg helling af gömlum góðum öfnum hana. World Cup, ok. Og ég ætla að leyfa þér að byrja, Birkir. Pele. Já. Heyrðu, Harry Kane. Já. Miroslav Klose. Já. Hann er efstur. Sjálfsögðu. Já, ertu að meina all time? Já, ok, þú ert ekki að meina sem að unnið gullskóin. Nei. Nei, bara ég skildi all time. Nei, já, bara all time goalscorer top 50. Já, ég fatt það núna. Já. Ég misskildi aðeins, ok, gef mér smá tíma. All time. Já. Cristiano Ronaldo. Já. Fernando Torres. Nú gæti hittnað í kólunum. Nei, ég held ekki. Nei. Nú var ég að hugsa gullskóin. Má ég fá 1 chance? Já, þú fær sjansinn. 1 chance, ég geði það. Top 50. Maradona. Já. Ég er að hugsa einhvern Ítala. Del Piero. Hann er ekki þarna. Okay. Sæll. 1 chance. 1 chance, rétt. 1 chance, ég ætla að segja Thomas Müller. Mullerinn, já. Hann er á sínu stað. Já. Top 50 goalscorer á HM. Er Del Piero ekki að það ég er ruglinu? Wayne Rooney. Nei. Tjöfullin. Sko, við vorum með Paolo Rossi og svo vorum við með Þessi var erfiður hjá Roberto þér, Baggio. Já, hann var vel erfiður. Já, ég ætla að Diego Forlan, er hann ekki hana? Forlan er held ég hana, jú, Jú. alveg öruglega. Já, hann er hérna. Já, ég ætla að hann er sko. Messi kannski. Já, síðan getum við tekið Messi Já, Messi en svo erum við Ég ætla að eiga hann mögulega inni sko. Pele, Lineker, Eusebio. Ef við förum alveg í Rivaldo, það gömlu keppur Suárez. Ok. En ég geði þér það, Birkir. Þetta var erfitt í dag, sko. Já, þessi var erfiður. Líka Torres vann gullskóin, eða ekki? Er ég bullað? Torres vann held ég ekki. Nei, Það var EM. ég held að mér sé sko, hvort það var HM eða EM, Torres fór ekki um heila keppni sem er unni á að skora mark sko. Já. Minnir það? Ég fannst þess að Torres hefði... Ok, allavega, ég er bullað kannski. En ég er með aðra keppni. Já, yes. Hún er Já. dálítið skemmtileg. Hún er sem sagt þannig að leikmaðurinn er Peter Crouch. Og þið megið bjóða í hvað þið getið nefnt mörg félög sem hann hefur spilað fyrir. Já. Báðir eða? Þú mátt byrja á að bjóða. Fjögur. Ég reysa í 5. 5 er á borðinu.
Þetta svo skemmtilegt. Nei, ég er ekki með 5. Það áttu 5. Já, heyrðu, það Liverpool, Það er Liverpool. það Burnley, Tottenham. Burnley. Já. Southampton og Stoke. Bingo. Já, Easy. vel gert, vel Hvaða gert. fleiri lið voru þarna? Við áttum QPR hérna. Auðvitað, það er ykkur þróti held ég. En annars held ég að þú hafi bara nelt þetta. Já. Já, Jú, þetta er gott. Já, vel gert. Byrjaði í Southampton, ég bara mundi eftir honum í hérna einhverju gamalli treyju þar sem hann var bara einhvern veginn meiri rindill en hann var svo seinna meir sko. Birkir, þú varst með eina spurningkefni. Já, það? Á mig og Kjellan. Ok. Og þetta er samt sko eiginlega Er þetta ekki sami leikur, uppbóð? eiginlega sko. Það sem ég spyr er þetta ekki að tala um að ég komið í byrjun þáttar eða? Jú. Já. Ég spyr byrjunlið í úrslitaleik Champions League 2012, Chelsea Bayern München. Byrjun að liðin eða byrjunlið á Chelsea? Liðin. Ok. Kjeli, hvað býður þú? Hvað býði ég? John Terry. Já, ef að taka bara mann fyrir mann. Tökum bara mann Er fyrir þetta mann og Grandi? þá getur að einhver tapar. Ok. Ætli ég bara að taka check. Þá tek ég bara Ok, tökum bara Chelsea lið. Þá erum við bara flottir. Ég tek bara Anislav Ivanovic. Þá tek ég Frank Lampard. Asli Cole. Býttu, sorry, ég var að skjóta inn í Ivanovic er ekki rétt. Ekki rétt. En hann Það er bara saman fyrir komul á hann. Eitt chance. Eitt sens, viltu það? Ok. Þá ætla ég að segja Ramírez. Rétt. Já, vel gert þarna. Ég er að hugsa hvað fram er í varna eða hver var á miðjunni með Lampard. Heyrðu, ég ætla að fara í John Mata. Rétt. Maður, djöfisins. Datt allt í henni inn. Herðu, ok, hvað erum við komið með? Við erum komið með, við erum ekki með hæri bakvörð, við erum með Markmann, Terry. Sko, Óskar kemur seinna. Þannig að ég ætla að fara í 12, þetta er svo snemmt, sko. Þá ætla ég að segja Anelka. Þú áttir sens ekki vera smeykur, sko. Anelka. Nei. Aftur Þú ert að horfa í vittlusan úrslitaleik. Búinir með sensanningar. Drogba. Rétt. Cahill. Rétt. Kjeli segur maður. Þá er það sko, Hazard kemur 2013. Ég ætla samt að segja Hazard. Það er vittlust. Hverju voru fleiri hana? Þú ert með náttúrulega Bosingva í hægri kóngin. En Branislav Ivanovic er í Chelsea hérna, ekki? Jú, ég held það, en svo Ertu með Wayne? Nei. ykkur vantar David Lewis, Já. Já. Ég var að leita. Já. ykkur vantar Jonathan Mikel, Já. Ashley Cole, Nei, hann var komin. Nei, Asli ég Cole sagði Asli Cole. Salomon Kalou, kóngurinn. Já. Þetta er þetta heldur erfitt Já, lið, þetta svona, var ef þú nefnilega pælir í. erfitt. En svo er svona eitt gaur sem að svona, ef einhver að náði þess að það er helvitið gert, Gleymi. Ryan Bertrand. Þannig að já, vel gert. Þetta var flott. Býttu var þá Asli Cole var í bakverði og Ryan Bertrand á kantinu. Já, við vorum vel með 2 vinstri bakari. Já, auðvitað mann eftir. Þeir eru sótum ár með fræga. Já, það voru 2 að dekka Robben, var það ekki? Jú, Þá komum við að hraðaspurningunum. Já. Og það er búið mess hans. heldur betur. Toppmaður má hann stað. Tómas Þórótsson. Heldur betur og hann kann að elda. Ég er hættur að geta valið á milli ég er Sjáa pastans og gælunum. Já, þetta er bara orðið ofervitt sko. Já. Sjáur þetta pasta með gælum, er það eitthvað? Já, hann getur prófað það. Ég held að virki ekki. Nei. Allavega, besti maður á landinu. En Kili, hraðaspurningar. Yes. Er S0500N geitin í hvítum málingalitunum frá Elvar Möller?
Það geitin í hvítu litunum, já. Ég myndi segja það. Ok. Bara önnur hraðspurning, hver geitin í málingarlitunum? Núna ég á hálfum hörvagninum. Ok. Já. Brúttótt, sko. Ég er hrikalega flottur. Ég orðin vel þreyttur á öllum gráu litunum, sko, búin að mála frekar mikið með þeim síðust ár. Já. Hversu oft hefur þú vaknað í dauðagamnum á þjóðhátíð? Einu sinni. Hvaða þjálfari í bestu deildinni er með mesta leikþáttinn? Þjálfari bestur með mesta leikþáttinn Heimir Guðmundsson. Ég meina miðað við hvað hann sagði Sigur Egil daginn hafa það bara nægur leikþáttur til að vera með hann mesta. Já. Hvað kaustu síðastliðin laugardag? Kaus ekki. Hvaða lið... Ég nefndi ekki. Gult. Ég skoðaði ekkert, náttúrulega ég er í Reykjanesbæ og ég bara skoðaði ekkert stefnur flokkana eða neitt og ég bara hafði enga tíma í þetta. Já. Hvaða liðin er bestu til kvenna? Bestu deild kvenna Breiðablik. Er Ágúst Örn besti viðskiptastjóri allra tíma? Já, hann er það. Er Sörens kóngurinn í framsóknarflokkum? Já, hann og Willum deila þessu ásvont. Ég vil ekki segja Jón Gunnar Geirdal. Og Orraleðus. Já, er Jón Gunnar Geirdal ennþá einu valverðar þarna? Já. Hann er kóngurinn í Hafnarfirði veit ég. Alvöru hollvinir hana. Pizza Dominos eða burgerinn að barinn Mosó? Burger og barinn Mosó. Versta fjárfestingaferðlinn? Ætli það ekki bara verið Kia Ceedin sem ég keypti mér. Já. Ég keypti hann á vinur minn áttan, keypti hann á honum, hann var eitthvað ágætis lán á honum og reyndar seldi hann svo ég seldi hann til tryggingarna að vera ónýtur. Já. En hann bilaði svo oft, ég var að keyra niður kampana að fara að mála mitt fyrir mömmu Gústa Örn sem býr á Selfossi og vélinn bara fór bara í miðjum kampanum, sko. Og vitið hvað það kostaði? Nei. 600 skall. Ha? Já, fyrir Kia Ceed, sko. Já, fyrir Kia Ceed, sko. Ég komst að því bara, gaurarnir voru basically byrjaðir að laga bílinn hér sögum við frá því, sko. Bara græja nýja vél og allan pakkan, sko. Og þetta ég endaði örugglega að borga þessum bíl með viðgerðum svona 2-3 milljónir, sko. Já, það er ekki spesfjárfesting. Nei, þetta var málningabíl, sko. Þetta var stationbíl og ég var búin að út að þetta málningu bara utan í hann allan, sko. Uppáhaldsdrykkur? Uppáhaldsdrykkurinn minn er núna bara rauðvín, sko. Já. Gambino? Já, Gambino er mjög gott. Sirocco frá vínlistanum og félögum Simma og Igga er gott. Og svo er ég líka mikið í bara svona ódýru flöskunum í ríkinu, sko. Já. Vila Valentína finnst mér gott núna. Já. Stemmari, já. Uppáhaldsmatur? Uppáhaldsmatur er hakku spaghetti. Já, laglegt. Minn líka. Mér er stóð leiðilegt og þreytt að segja steik og raut, sko. Það er gott. Sammála því, ég segi spaghetti og bjúgu, sko, til að greita þetta. Uppáhaldsstaður í heiminum? Uppáhaldsstaður í heiminum? Þetta er erfitt. Skemmtilegasti staður sem ég farið á er Mykonos í Greiklandi. Ok. Það var geggjaður staður. Uppáhaldsstaður í heiminum, veit það ekki. Uppáhaldsstaður minn í heiminum, ætlaði þessi ekki bara Tenerife eða? Já. Það er bara geggjaður staður, sko. Ég hata þegar fólk er með einhverja fordóma fyrir Tenerife. Ég á með á sjálfur fyrir nokkrum árum, sko. Já. En ég segi ykkur bara, þegar þið eignist krakka, þetta er bara besti staður í heimi til að fara á, sko. En það málega? Já, bara allt, þægilegt, veitingastæðir og stutt í allt. Þetta er bara geggjað, sko. Gott veður þarna alltaf. Þetta er bara veisla, sko. Já. Eitt félag í Kaupöllinni at gunpoint. Hann Ben. Það er sjálfs. Play, ég er að detta á Play-vagnin líka. Ég er að fara á móti pendulnum eins og Gómaður í æs. Já, Kelir í Play. Menn er að tala um fallandi olíuverð, Kelunum er slétt. Uppáhaldslag? Uppáhaldslag er... Það er klálega rapplag, sko. Ég er svona mestmennist þar. Ég fíla Shutdown með Skepta mjög vel núna og hef alltaf fílað það bara frá ég að koma út, sko. Það er náttúrulega lagið sem kom nú kortið, hann er að koma í Laugardalshöllina. Nei, Origo-höllina fljótlega. En annars er Good Morning með þarna Kanye, geggjalag líka. Já, mjög gott lag. Mjög gott. Uppáhaldslið í enska, auðvöld. Það er Liverpool. Burnley, close second. Uppáhalds fatamerki. Fatamerki er Carhartt. Alveg Já, endalust. Já, Carhartt er náttúrulega líka, það er upphæðlega einamerki, sko. Já. Það var bara vinnufatnar á sín tíma, það var bara gert að tískufatnaði og
Character work in progress, ég svona fært mig meira þangað. Það svona, ég vil segja að það eldri kynslóðin. Uppáhalds taflmaður á borðinu. Það riddarinn. Já. Sjálfsögðu. Léttur leikandi. Kaffi eða síkó? Það í dag kaffi. Já. Ég var síkumar á djamminu einu sinni, Ég var að vona að kemur síkó. Ég var einu svona Salem Lights maður, á djamminu. Þá nefnilega síkómenningin með held ég nikótínpúðunum, hún hefur dáið út, Því miður. Já. Þó við séum harðir lúpmenn, þá við býðum ennþá eftir að einhver gestur segi síkó. Já, þú veist, þegar ég farið niður í bæ núna síðust ára, það hefur ekki verið oft. Þá bara, þú veist, labba fram í Bankastræti klöppi eins og heitir núna. Það var bara engir í síkóröðin, nei síkó Já, síkóröðinni. Síkó, hvað segir maður? Já, ég veit hvað það er. Bara stæðinu þarna fyrir utan, veist því að þetta var einu sinni bara alplaceið, sko. Já. Því miður. Þannig að fólk sér nokkra rettur og spjallaði saman, sko. Vestandi heimur og allt það, sko. Kaffi eða koffíndrykkur? Kaffi, þótt ég sé svona, ég var engin koffíndrykkjamaður fyrir svona ári en ég er aðeins að færast í Monsterinn nokkur Ramonade, þú veist, tek það ekki á hverjum degi, sko. Nei. En ég alveg til í að við á við. Ok. Túr og tógar eða strandveiðibát? Ég væri til tóran, sko, mér langar alveg að testa það. Já. Þú veist, Ertu nú að harður? Já, ég held ég myndi alveg græja það, sko. Já. Ég hef málað nokkra báta, sko, svo strákarnir sem ég var að vinna hjá síðast eru að vestan og að mála nokkra báta bara með samböndum fyrir vestan, sko. Og þetta orðið svo flott í dag, sko. Það málið, sko. Ég held þetta sé miklu minna máli í dag heldur en þetta var í gamla daga, sko. Það var alltaf djöfis harkaðinu, þú ert með allt til alls, það bara, sjómasalir og það gott wifi og allt þetta. Já. En þú veist, örugglega hella að lendi í vondu veri, sko. Það að segja, sjóminn eru hlægjandi að kela eða það er að vera ekkert mál, sko. Þú veist, ég ekki setið ekkert mál, þetta auðveldur en það var. Já. Algjörlega. Mála atvinna eða íbúðarhúsnæði? Íbúðarhúsnæði, miklu skemmtilega. Hvað tekur á tíma? Ekki svara? 6.500-700 pluss vask. Já. Ég vil ekki segja það bara. En það er líka bara með, þú veist, atvinnuhúsnæði þá öllum sama, sko. Þú veist, það vart að mála íbúð fyrir fólk og það búið og við komum þér ánægð með hana og bara, þú veist, sáttu með litin og allt, þá svona, þú færir svona bara tilfinningu sem góð, sko. Já, það er gefandi. Bara svona, já, þú veist, við komum þér sáttur, hann að fara að flytja hann inn eða breyta til eða eitthvað. Þetta er máli eitthvað, atvinnuhúsnæði bara, þú veist, geggja jobb, sko, þægilegt og allt það. En svo bara einhverjir skrifstofugaugar eins og þeir að fara að setjast þannig inn, sko. Það ekkert lóknar að það, sko. Og þeir myndir öllu saman, sko. Nei, með málaði reyndir þarna lögfræðistofun daginn og þeir voru alveg dedicate á hvað var í gangi, sko. Það ekki? Jú. Já. Minn maður Sigurður Kári, hann var þarna. Já. Sjálfstæðismaður. Já, með meiru. Já. Það því líka þáttur maður. Djúðlega gaman að sitja með ykkur inn í kvöld. Já, bara takk fyrir kvöldið, strákar. Keli, takk sem leiðis. þangað til næst. Segjum það, takk fyrir. Takk.